أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أمر ذي بال لم يبدأ بحمد الله فهو أبتر абураб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабгӀаги кӀвар цӀикӀкӀараб иш жиб байбихьичӀеб Аллагьасе рецц гьабиялдалъун, Аллагьасе шукру гьабиялдалъун, гьеб баракат къотӀараб, баракат гьечӀеб букӀунила. Нилъер гьаб мажлис, гьалдасан кӀвар цӀикӀкӀараб иш щибха букӀинеб, тӀоцебесеб иргаялда, алхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь, хириял диналъул вацал, диналъул яцалги руго гьанир. Рес кьураб нилъее гьадинаб данделъи гьабизе. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго нилъее гьадинал данделъаби гьаризе гӀумру эркенаб, рахӀатаб таралъухъ. Рецц буго Аллагьасе нилъее гьадинал мажлисалде рачӀине сахлъи кьуралъухъ. Ва хадуб дида гӀемер-гӀемер чияс, цояз ватсапалдаса хъван, цояз телефоналъ ахӀун, жакъад гьикъулеб букӀана, къасисеб мажлис гьабизе ккараб гӀилла щибин, ккаратараб жо бугищ, сунда хурхун гьабулеб жоила абун. Хириял диналъул вацал, щибниги ккаратараб жоги гьечӀо, сунданиги хурхунги гьабулеб гьечӀо. Къуръаналъул аят буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Дуца ракӀалде щвезабе, Къуръаналъул бицун, вагӀза гьабун, хӀакълъунго гьелъ муъминзабазе мунфагӀат гьабула абун. Гьелъ цо хасалил халатал сардалги ругелъул, нилъги доб ихдалги риидалги гӀадин гурого, дагьал цо цӀикӀкӀун регӀунги ругелъул, гьелъ ракӀалдеги щвезабизе, кантӀаразул ракӀал рорчӀизеги гьаризе, гьединаб ният-къасдалда гьабураб буго къасисеб гьаб данделъи мажлис. Ва аслияб къагӀидаялъ гьаб къасисеб мажлис букӀиналъе сабаблъун ккарав чийин дица абула гьаб Хьонохъ росдал имам Руслан. Ас доб РабигӀул-аввалалъго чанго нухалъ дида абулеб букӀана, эхерехун ругел жамагӀаталъул чагӀазул мажлис гьабизе бокьун буго абун, ну, доб мехалъ нижерги хӀалуцин букӀана мажлисал гӀемер рукӀиналъха. Цинги доб мехалъ гьадингоги мажлисалги гӀемерал рукӀиндал, гьелъ дица асда абун букӀана, дов хасил жеги цебеги буго, цо сордо кӀодолъараб мехалъ, нилъгоги регӀараб мехалъ, гьедин гьабизе тун лъукӀ гурищин абун. Дида гъоб хадуб кӀочана, гьанже нахъеги ас ракӀалде щвезабуна. Гьанже тӀоцебе букӀана ракӀалда гьаб Хьонохъ росдал гьанир ругел жамагӀаталъул чагӀазе гьаб мажлис гьабизе абун, нилъ Хьонохъ, Ругъелда, Самуда абун гьечӀелъул хасго къватӀире ккараб мехалъ нилъ къелесе руго. Гьелда тӀадеги нилъ Къуръаналъ абухъе: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة. Муъминзаби руго вацал, нилъ бищунго тӀоцебесеб иргаялда диналъул вацал руго. Гьелцинги ракӀалде ккана къелдере гьанир ругезе гӀам гьабизе. Хадуб бачӀана предложение, МахӀачхъалдасан рачӀине бокьарал эл ахӀизе бегьиларищин абун, элги ахӀана. Гьелцинги динна къагӀидаялъ данделъарал руго нилъ къаси гьанир. Аллагьас нилъер гьаб мажлис къабул гьабеги, Аллагьас нилъер гьаб мажлис ракӀазулъ иман щулалъиялъе, исламалдехун рокьи цӀикӀкӀиналъе, хваразул мунагьал чураязе, чӀагояб балагьасан цӀунезе сабаблъунги батаги. Диналъул вацал, нилъ кидаго гӀадин гьаб мажлис нухда бачинаха, кӀалъазе, имамзабазе, тӀаде рачӀаразе рагӀи кьун, гьоркьо-гьоркьо мавлидал, нашидал цӀалун, ахӀун. Цебеккунго абизе бокьун буго гьаниб къаси рицине ругел гьал цере рахъине ругел имамзабаз ва гӀалимзабаз вагӀзаби аслияб къагӀидаялъ нижехъе рачӀарал запросалда рекъон гьарурал руго гьал вагӀзаби. Цинги элъ нужер рукӀунел ругонани суалал. Гьеб суал нилъеца доб къелдерел кӀудияб мавлидалда тӀоцебе хӀалбихьана гъолъие. Нужеца дихъе дир номер бугес гьечӀеб батанани, цинги нужер гьалагьни цере ругел бокьарасул номералде битӀе гъоб суал, нижеца, иншалла, нижер квер гӀунтӀараб бакӀалдаса элъие жаваб кьезе буго. Гьединаб къагӀидаялъ, иншалла, нилъеца мажлис нухда бачина. Гьаниб бищун тӀоцебе дир рагӀи кьезе бокьун буго. Нахъеги гьебго нижехъе бачӀараб гьари буго. Гьаниб шагьаралдаги ругелъул жакъад батӀи-батӀиял, цинги социальные сети, WhatsApp-ила абун чанго батӀи-батӀиял жал ругелъулха нилъер цо гӀагарлъи тӀаде гъоркье хьвади, нилъер дагь-даккун, дагь-даккун лъугӀун унеб бугила абун. Дун элда тӀад цӀакъ битӀун тӀад рекъараб буго дунги. Шагьаралда гуребги, магӀарухъги, нилъер жакъад общениеги, нилъер жакъад салам кьейги, кӀалъайги гӀемерисеб мехалъ хутӀулеб буго гьалаб группабазда жаниб. Цин группабазда гьабураб батӀияб букӀуна, рокъо-рокъоре щун, тӀаде гъоркье хьвадун, цинги чай гьекъон гьабураб батӀияб букӀуна данделъи. Элъул хӀакъалъулъ бицине рагӀи кьолеб буго Салиме. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъасеб къоялъ гьабица абухъе, кинабниги бакӀалда бугеб унтараб суал буха. ГӀагарлъи хурхинаби, гӀагарлъиялъухъе гъоркье тӀаде хьвади, унтарал гӀагаразухъе зиярат гьаби ва гьеб гуреб цогидабгиха. ХӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه». Щив чи вугонигила жив, жакъасеб къоялъ щив чи вугонилаха жив Аллагьасдаги божулев, ахир къиямасеб къоялдаги божулев, гьев чияс жиндир гӀагарлъи хурхин гьабе абе, гӀагарлъиялъухъе гъоркье тӀаде хьваде абе, гӀагарлъиялъухъе зиярат гьабе абе. ГӀагарлъи хурхинаби ккола, цинги, хириял вацал, ризкъи цӀикӀкӀинабулеб, цинги гӀумру яшавалда баракат лъезабулеб жоха. Цоги хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: «من أحب أن يبسط له في رزقه», щив чи вугонигила жиндир ризкъиялъулъ баракат лъезе бокьарав чи, «وأن ينسأ له في أثره», щив чи вугонила жив жиндие гӀумруялъулъ баракат лъезе бокьун, «فليصل رحمه», гьев чияс жиндир гӀагарлъи хурхин гьабе абейла, гӀагарлъиялъухъе гъоркье тӀаде хьваде абейла гьев чи. Цо-цо гӀалимзабаз абулеб буго, гьаб рагӀиялъул магӀна бугила гӀумру халалъизабизе бокьарав чи абун. Цинги гӀумру халат гьабулила, цинги гӀумру халат гьабуларила, гӀумруялда баракат лъолила магӀна бугила гьаб рагӀиялъул. Цо чиясул гӀумру Аллагьас жиндиего тӀагӀат гьабиялъе цинги буссинабулила, гьанже гьав чиясул гӀумруялда баракат лъей абураб магӀна бугила гъолъул. Цоги хӀадисалда абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, квешаб цинги хвалидаса цӀунизе бокьарав чийила, ахир мекъи ккеялда хӀинкъарав чийилаха, цинги гьес цинги гӀагарлъи хурхин гьабе абейла. ГӀагарлъи хурхинаби, цинги гьебгун лъикӀ вукӀин, гьеб жо кколилаха Аллагьасулгун хурхен, гьесулгун бухьен жинца тӀаде цӀалеб жо. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, азалалдаго жиндирго гӀелмуялъулъ Аллагьас халкъ бижизе жинца къадар гьабидал, цинги хадуб гьаб бижун тӀубайзеги тӀубайдал, цинги гӀагарлъи бахъунила тӀаде. Ай, рахӀму абун цо черхги гьабунха жибго гӀагарлъиялъул, гьаб гӀагарлъи жибго тӀаде бахъунила гъоб черхалдаха. Черхги гьабун тӀаде бахъунила, гъолъги абулила: «هذا مقام الغائط بك من القطيعة». Гьаб бугилаха дир тӀаде вахъин, бугилаха Аллагь гьаб гӀагарлъи къотӀиялдасан цӀуни гьабиялъул тӀаде вахъин бугила жиндир гьаб. Гьеб мехалъ Аллагьас абулеб буго: «أما ترضى أن أصل ما وصلك؟» Мун рази бугищилан гьикъулеб буго гъоб черхалдаха гӀагарлъиха, гъоб черхалда бугеб, черхалъул черхги гьабун бугеб гӀагарлъиха, гъолда гьикъулеб буго БетӀергьанас, мун рази бугищилаха дудехун бухьен гьабурав чи дир рахӀматалда хурхине гьавизе. «وأقطع من قطعك». Цинги мун рази бугищила, гӀагарлъи къотӀизе гьабурав чи, мунгун къотӀи гьабурав чи, цинги дир рахӀматалдаса къотӀизавизе мун рази бугищила, абун гьикъулеб буго черхалдаха. ГӀагарлъиялъ абулеб буго: «Бугила, Аллагь, дун рази бугила». قال تعالى, Аллагьас абулеб буго: «هي لك», гьанже гьеб жо дуе бугеб жо бугилаха гьеб. Цинги дургун хурхин гьабурав чи рахӀматалда хурхинавун, цинги дургун къотӀи гьабурав чи, ай, гӀагарлъи хурхин гьабичӀев чи, цинги дир рахӀматалдасан цинги вачахъунха. Гьаб буго Аллагьас азалалдаго, цинги дуниял гӀалам бижилалдаго гьабураб хӀукмуха. ГӀагарлъи хурхинаби ккола, цинги Аллагьасе мутӀигӀлъи. Гьеб жо ккола амрун бил магӀруф, Аллагьас гьабеян абураб жо ккола гьеб. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب». صدق الله العظيم. Аллагьас Къуръаналда сифат гьабулеб буго: «والذين», гьедин гьел муъминзабила, «يصلون ما أمر الله به أن يوصل». Жодода хурхине гьабе, гӀагарлъи хурхине гьабеян абун, жодоца гӀагарлъи хурхине гьабулел чагӀила гьел муъминзабил абун сифат гьабулеб буго Аллагьас: «ويخشون ربهم», БетӀергьанасданги жал хӀинкъулел, «ويخافون سوء الحساب», хӀисаб-мекъи ккелалдаги жал хӀинкъулел абун сифат гьабун кӀодо гьарулел руго муъминзабиха, гӀагарлъи хурхине гьабулел чагӀи. قال Абу Айюб ал-Ансарияс абулеб буго, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, абунила цо чиясха: «أخبرني بعمل يدخلني الجنة». Дуца дида малъейила, дуца дида абейила гьединаб гьеб гӀамал дун алжаналде лъугьине гьабулеб. قال النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб буго: «تعبد الله لا تشرك به شيئا». Дуца ТӀадегӀанав Аллагьасе лагълъи гьабейила, Аллагьасе лагълъи гьабиялъулъ цониги чи гӀахьал гьавичӀого. «وتقيم الصلاة», дуца къойил щуябго камилго какги байила, «وتؤتي الزكاة», дуца закат сахӀги бахъейила, «وتصل الرحم», гьалда хадубго цинги абулеб буго, дуца гӀагарлъигун хурхинги гьабейила. Гьеб мехалъ гьедин дуца гьабунани, «إن شاء الله تدخل الجنة», гьеб мехалъ мун алжаналде лъугьинилаха. Дуниялалъул рокъобго кьолила гьав гӀагарлъигун хурхин гьабуларев чиясе Аллагьас гӀазаб, дуниялалда гъодин гӀазаб кьолеб мехалъ, ахираталда кигӀан кутакаб гӀазаб букӀинареб. قال النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб буго: «ما من ذنب أجدر أن يعجل الله له لصاحبه لعقوبة في الدنيا». Цониги мунагь гьечӀилаха жиб рекъараб Аллагьас гъосие гъолъухъ гӀакъуба гӀедегӀизабизе дуниялалъул рокъоб, «مع ما يدخر في الآخرة», ахираталда гьесие кьезе бугеб гӀакъубагун цадахъ цониги мунагь гьечӀилаха, «من البغي وقطيعة الرحم». ХъахӀбахъанлъи гьабиги, цинги гӀагарлъи къотӀинаби гурогоха. Гьединго абулеб буго аварагас, гӀагарлъи къотӀизаби, гьеб къотӀизабулев чиясулилаха гӀамал эхеде бахунарила. Ай, Аллагьас къабул гьабуларила гьев чиясул гӀамал. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم, абулеб буго аварагас нахъеги: «إن أعمال بني آدم», киналниги Адамил лъимадун нилъер киназего гӀамалалилаха, «تعرض على الله تبارك وتعالى», ТӀадегӀанав Аллагьасде тӀаде эхеде рахунила зобалазде, «عشية كل خميس ليلة الجمعة», щинаб рузман сордоялъ. Мисалалъе босани, къаси кинавниги чиясул гӀамал эхеде рахунел ругоха Аллагьас къабул гьаризе, гьанже, «فلا يقبل عمل مقاطع الرحم». ГӀагарлъи къотӀизабулев, гӀагарлъиялъухъе гъоркье тӀаде ваккуларев чиясул гӀамалниги хутӀун хутӀаращинав чиясул гӀамал къабул гьабулеб буго. قال النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб буго нахъеги: «لا يدخل الجنة قاطع الرحم». Прямо абулеб буго, алжаналде лъугьунарила гӀагарлъигун хурхин гьабуларев чи. قال النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб буго нахъеги: «ليس الواصل بالمكافئ». ЛъикӀлъи гьабуралъухъ, жиндие лъикӀлъи гьабуралъухъ данде лъикӀлъи гьабулев чи гьев чи кколарила гӀагарлъи хурхин гьабулев чи. «ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصل». Кинниги хӀакъикъаталда гӀагарлъи хурхин гьабулев чи кколилаха, «إذا قطعت رحمه وصل», жиндир гӀагарлъи, жиндир гӀагарлъигун къотӀен, хурхен дагьлъараб мехалъ гъоб хурхин гьабулев. яги цо жиндир гӀагарав чи, кӀивав чи барщун вугин абун рагӀараб мехалъ, гъов кӀиявго рекъезе гьавулев, гьев чи кколила хӀакъикъаталда гӀагарлъи хурхинабулев чи. Гьанже гӀагарлъи хурхинаби щиб жо кколеб, вацал? Гьеб ккола тӀаде гъоркье зияраталъ рукӀа, цинги мискин-факъирав, цинги хӀажатав ватани, гьесул къваригӀел тӀубазабун, бечедав ватани, гьевгун хӀал рекъезабун, цинги унтарасухъе ваккизе ун, цинги кӀудиясул адаб гьабун, гӀисиназул хӀурмат гьабун, гӀисиназда малъа-хъваял гьабун, квералдалъун букӀаниги, гӀарцудалъун букӀаниги, цинги гӀелмуялдалъун букӀаниги, дуда рагӀана гӀагарлъиялъул цояв мекъи унев вугин абун, гъосда берцинго малъа-хъвайги гьабун, аскӀовеги ун, гъов битӀараб нухде вачин. Гьеб жо кколеб бугоха гӀагарлъун хурхин гьаби. قال النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб буго: تفتح أبواب الجنة, алжаналъул нуцӀби, каваби рагьулила, يوم الاثنين والخميس, итни сордоялъги, хамис сордоялъги. Понедельникалъул сордоялъги, четвергалъул сордоялъгиха. فيغفر الله لكل عبد لا يشرك به الله شيئا. Цинги Аллагьас чурила мунагьал гьединав гьев лагъасул, Аллагьасе ширк гӀунтӀизабуларев, лагълъи гьабиялъулъ цониги чи Аллагьасе гӀахьаллъи гьабуларев лагъасул жинца мунагьал чурулила, إلا رجلا, гьединав гьев чиясунги хутӀун, كانت بينه وبين أخيه شحناء. Жиндаги жиндир вацасдаги гьоркьоб барщи бугев чиясунги хутӀун. فيقال, цинги Аллагьас абулила, Аллагь рахӀму гӀатӀидав вугелъул: أنظروا هذين حتى يصطلحا. Цинги нужеца нахъе бахъин абулеха Аллагьасха, гьав кӀиявго чиясул гӀамал къабул гьаби нахъе бахъейила, гъо цоцазаса тӀаса лъугьине бегьулила. قال تعالى, ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Нуж хӀинкъайила ТӀадегӀанав Аллагьасаса хӀалал гьабураб жо хӀалал гьабун, хӀарам гьабураб жо хӀарам гьабун, цинги гьабичӀого тун, гьаб къадалъ нуж Аллагьасукьа хӀинкъайилан абулеб буго, الذي تساءلون به, гьев Аллагь гъорлъ кквеялдалъун нужеца гьарулев, Аллагь гъорлъ кквеялдалъун, цинги нуж Аллагьасукьа хӀинкъайила, والأرحام абулеб буго хадуб цун, гӀагарлъи хурхинабейила, гӀагарлъи къотӀинабиялсаги нуж хӀинкъайила. عن أبي نعيم الأصفهانиясдасан абулеб буго, асхӀабасдасанха, رضي الله عنه: كنا يوما نجلس مع النبي صلى الله عليه وسلم, цо къоялъ ниж гӀодор чӀун рукӀанила аварагасда аскӀор, عليه الصلاة والسلام. وقال النبي, аварагас абулеб буго, عليه الصلاة والسلام: لا يجالسنا قاطع رحم. Нижеда аскӀор гӀодов чӀогейила гӀагарлъи къотӀинабулев чи. Гьалаб нилъ ругеб къагӀидалъ гьабсагӀат гӀодов чӀун рукӀун руго аварагасда аскӀов асхӀабзабиха, ос абулего, нилъеда аскӀов гӀодов чӀоге абила гӀагарлъи къотӀулев чи. Гьанже гьаб бакӀалдасан вахъун цо гӀолохъанчи анилаха къватӀиве, об абурабго, ов жиндирго ункъгӀалда аскӀовеги ун, гъолдаса тӀаса лъугьинги гьарун, нахъвуссун гӀодов чӀанила гьав чиха мажлисалда. Гьелдаса хадуб аварагас абулеб буго: «إن الرحمة لا تنزل على قوم فيهم قاطع الرحم». ТӀадегӀанав Аллагьас рахӀмат рещтӀуларилаха гьединаб гьеб къавмалде жиндилъ гӀагарлъи къотӀинабулев чи вугев, гӀагарлъиялъухъе хьвадуларев чи вугев. قال النبي, аварагас абулеб буго, عليه الصلاة والسلام: «إن الله لا يعمر بالقوم الديار». ГӀадамазда гьоркьоб цинги бугеб цо къавм саваблъиялдалъун цинги гьезул рукъалда баракат лъолила, «ويثمر لهم الأموال», цинги гьезие Аллагьас боцӀи кьолила, «وما نظر إليهم منذ خلقهم بغضا لهم». Цинги гьел, цинги Аллагьас, Аллагь гъозухъги балагьичӀилаха ццин бахъиялъул бералаздалъун. Гьанже гьедин гӀажаиблъи абун гьикъулеб буго асхӀабзабацаха аварагасда, гьеб кинила гьедин букӀунеб абун, аварагас абулеб буго, щайила гъодине гъозие бугеб абун, «بصلتهم أرحامهم», гьез хурхинабиялъе гӀолила жидерго гӀагарлъи, гӀагарлъи цӀехолеб букӀиналъе гӀолила гьаб къавмалъ. Гьединаб кӀудияб жо буго, диналъул вацал, гӀагарлъи хурхинаби. ГӀан Аби ХӀатамин абулев асхӀабасдасан бицунеб буго, бусурманчиясе диналъул васасдаса барщизе ихтияр кьоларила лъабго къоялдаса цӀикӀкӀун. Щай? Щайгурелъул аварагас абун бугелъул гьединан. Гьасин кӀиявго дандги чӀван, гьезул тӀоцеве кӀалъарав, ай тӀоцеве салам кьурав вуго, цин лъикӀавилинги абун буго аварагас. ТӀоцеве салам кьурав цевеккун алжаналде унев вуго. Гьавго асхӀабас нахъеги абулеб буго, аварагас абунила абун: «ومن هجر أخاه سنة», щив чи вугонагилаха, жив жиндирго вацасдехун бащун, «كان كسفك دمه», жиндирго вацасдехун, инсул вацасдехун, эбелалъул вацасдехун гӀагарлъилъун бащун вугев чилаха, «كان كسفك دمه», гьев чи вукӀунила гьев чиясул би гӀодобе тӀурав чиясда релълъун. Гьанже: «ومن مات وهو مهاجر أخاه». Гьанже гьав чи, гьав жиндирго вацасдаги барщун гьав чи хвананилаха, «دخل النار», гъов чи жужахӀалъуве лъугьунила. Аллагь гурхӀани гурхӀун вукӀунила гъов чи, гурхӀани гъов жужахӀалда вукӀине вугила. Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе тӀоцебе диегиха, хадуб нилъее киназего тавфикъ кьеги, жакъасеб къоялъ цо гьитӀинабго пикруги гьабун, цо гьитӀинаб жо дарслъун босизе нилъее киназего Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Цо-цо кӀи-кӀи ккун рачӀунел руго суалал. Ассаламу гӀалайкум, бокьилаан васият хъваялъул гӀатӀидго баян кьезе. Гьанже гӀатӀидго баян кьезе дихъа бажариларо, ракӀалда бугеб жо бицила. ХӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бусурбанчиясе гьечӀила ихтияр, бусурбанчиясе бегьуларила жиндир васият гьабизе жоги букӀаго, цо сордо яги кӀиго сордо борчӀизе, ай гьедигӀангиха, жиндир васиятги хъван букӀун гурого абун. Васият букӀуна жиб хъвазе тӀадабги, васият букӀуна хъвазе суннатабги, васият букӀуна жиб хъвазе хӀарамабги. Гьанже тӀадаб васият кинабин абунани, цо мисал бачина. Жакъа масалалъе, дур буго налъи. Аллагьасда аскӀоб буго налъи, рецӀизе какал руго, кквезе кӀалал руго. Яги гӀадамазе кьезе кколеб налъи буго дур. Дуца гъоб васияталда хъван течӀонани, яги лъиданиги цо абун течӀонани, мунги цевеса хун араб мехалъ, лъихӀиданиги гъоб лъалебги гьечӀо, дур налъи бугеблъи, Гьединаб бакӀалда бихьизабула васият хъвазе тӀадаб букӀин. Щайгурелъул мун Аллагьасда цеве тӀад хӀукъукъалгун инчӀого вукӀине. Мун цевеса араб мехалъ дур васият хъван тун бугонани, яги рокъойги лъади лъималаздани абун тун бугонани, гьеб мехалъ дуда ракӀ гурхӀарал чагӀаз дур гъоб налъи бецӀизе рес буго. Гьеб буго тӀадаб васият. Васият букӀуна цоги суннатаб. Гьанже васият букӀуна цинги лъабабилебги хӀарамаб. ХӀарамаб ккола, масалалъе, шаргӀалъ хӀарам гьабураб жо, дир гьаб гӀарац, дир нахъе тараб боцӀи пуланаб, хӀарамаб бакӀалдеха. Масалалъе, тӀахьазда хъван букӀунаха, гьелъие мисал, доба килиса базе кье абун абун батанани, гъоб васият хъвазеги хӀарамаб буго, гъоб васият билълъинабизеги бегьуларо. Гьанже васияталъул дица гьадинаб жо абила тӀадеги, жакъа нилъ гӀемерисев чи кантӀулареб бакӀ буго цо васияталъул. Дида гӀемер дандчӀварабха дибирлъун вугегӀан заманалъ, гъоб васият хъвалелъул нужеда бихьун батилан жакъа хӀадурараб бланка руго васият хъвазе. Гъоба буго цо пункт, гъоба хъван буго дир васият билълъинабе пуланав чияс. Гьагъа пункт буго кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб бакӀ. Щайгурелъул, гьав васият билълъинабулев чиясда бараб жо гӀемер букӀунеб буго хварав чиясе пайда щвеги щунгутӀиялдаги. Гьав васият билълъинабизе дуца хъварав чи вугонани, диналъул бичӀчӀиги гьечӀев, цинги гӀадамаз кинаб гӀадат гьабулеб бугеб, гьеб гӀадаталда хадуги арав, гьев чиясул мурад букӀунеб буго, асда цеве хвараб пуланал чагӀазул кин букӀараб, гъодинеги гъолдаса лъикӀ гъоб гӀадат билълъинабизе. Гьеб бакӀалда гьав хварав чи пакъир, ас гӀумруялъ гӀетӀги тӀун, захӀматги бихьун данде гьабураб боцӀи, расги хварав чиясе пайдаги гьечӀого гъос кьабун лъолеб буго добеги гьанибеги. Гьав васият билълъинабе абун, ас вихьизавурав чи вукӀунев вугонани диналъул бичӀчӀиги бугев, иманги бугев, хварасдаги гурхӀарав, гьагъав чияс хӀаракат бахъулеб буго тӀоцебесеб иргаялда имамасда аскӀовеги вачӀун, дир пуланав чи хун вуго, дица кин гьабилеб? Гьеле гьеб бакӀалде абила дица бищун цӀикӀкӀун кӀвар кье. ГӀемер бихьулеб буго, васият билълъинабе абун гъоба хъван толего цеве ккарав чи, рокъоса чи хатеха гӀагарав, цеве ккарав вукӀунаро, гӀагарав чи вукӀунаха. Нугъа вукӀунев вуго гьеб диналъул бичӀчӀи гьечӀев чи. Ва нижедаги гъозда щибниги абизе кӀолеб гьечӀо. Васият билълъинабулев дун вуго, добеги кьолеб буго, гьанибеги кьолеб буго, садакъа абун цӀарги лъун, мустахӀикъаб гурего бакӀалде, кигӀанго садакъанилан садакъа букӀуна гъоб, ну хварасе мустахӀикъаб бакӀ цӀехечӀого, гъолго пакеталги, гъодарилъаб цоги хутӀа-хутӀарабги тӀад налъабиги тун, я гӀадамазе кьезе кколел, я рахъизе кколел рукӀарал мудал кӀал кквечӀел, я бецӀизе кколел рукӀарал какал, я закат, щиб батаниги гьагъабги жибго тун, асул боцӀи, пакъирасул холеб буго гӀададиса. Гьелъ, гьеле гьеб бакӀалда нуж кантӀун рукӀа. Цинги васият хъвазеги гӀамал гьабе, диналъул вацал. Гьелда тӀадеги гъоб васият хъвалелъул, дица магӀарухъги гӀемер абураб жо буго гъоб. Чиясул букӀинзе рес буго налъи, хасго гьаб чӀахӀа цебесеб поколение гъоб дин гьукъараб заманалъ жал рукӀарал чагӀи, рецӀизе какал рукӀуна, рецӀизе кӀалал рукӀуна. Гъоба хъван бихьизабун те, дир бецӀизе гьадигӀанасеб кӀал буго, дир бецӀизе гьадигӀанасеб как буго абун. Хъвана дуца васият. Ана гъолдасан лъагӀел, дуца бецӀараб васият ва какал кӀалал нахъеги бацӀцӀун, гьанже хъвала хутӀарал нахъеги рецӀизе хутӀарал какал кӀалал. Гьагъадин хъван танани, тохлъукьего мунги цевеса анани, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къиямасеб къо чӀеларо, мавтул фужа, тохлъукьего хвел гӀемерлъичӀогойила абун. Дидани ккола гьеб как раз нилъер заман бугин абун. Щайгурелъул гьал инсульталги, гьал инфаркталги, гьелда релълъарал цоги-цогидал машинабазда авариябал хвелги нилъеда бихьулеб буго, ракӀалдаго гьечӀого, хӀатта унтизегӀагицин унтичӀого чанги чи майилан холев вуго. Гъодин бугеб заманалъ, цинги васият хъван тезе лъикӀаб букӀина. Хадуб мун цевеса араб мехалъ, рокъоса лъимал ратаниги, лъади ратаниги, гӀагарал вацал щал ратананиги, дуда гурхӀарал чагӀаз рес буго дур какалги рецӀизе, дур кӀалалги рецӀизе, хутӀарабги гьабизе. Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьанже кӀалъазе рагӀи кьолеб буго ГӀумари. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьасул салам лъеги киназдаго, Аллагьасул баракатал, рахӀматалги рещтӀеги. Гьаб нилъер мажлисалда Аллагьас баракатги лъеги. Церехун арал нилъер мунагьал чурулеб, азар-азар квешаб мажлис чурулеб лъикӀаб мажлислъунги гьабиги Аллагьас. Нилъеда даимниги исламалъул бичӀчӀиги щолеб, нилъ Аллагьасул лагъзал рукӀинги лъалеб, Аллагьасул ахӀи нилъедаги бичӀчӀиялъе сабаблъун кколеб лъикӀаб мажлислъун гьабеги. Нилъерги гьанир рачӀине щвечӀел ратаниги, гьезулги ният хал гьабун, Аллагьас ракӀалда бугеб ният хал гьабун, гьанир рачӀине бокьи, динияб мажлисалде рачӀи бокьи хал гьабун, гьезиеги мажлисалъул кириги щвеги. Гьаб заман ратӀаго дица нужеда бицинчӀониги, киназдаго лъалеб заман бугоха кутакалда нилъер диналъе хӀинкъи бугеб. Нилъецаго нилъеего цӀунизе гӀамал гьабичӀони, нилъедаго лъачӀого, нилъедаго лъачӀого нилъ гъоркье рехулеб, мекъаб къосараб, санагӀат гьечӀеб бакӀалде нилъ ккезе рес бугеб заман буго. Гьелъие хӀужжабиги гӀезегӀан руго. Гьелъ, диналъул вацал, нилъеда тӀадаблъун ккараб мисал сурат буго жакъа, хасго жакъа нилъеца нилъерго дин лъазабизе, цӀунизе щулаго, нилъедаго лъараб гьечӀого лъималазда малъизе, наслабазда малъизе, рокъоб хъизан лъималазда малъизе тӀадаблъун ккараб хӀисаб буго. Цебе гьал чӀахӀияб гӀелалъул заманалда цо дагьабго жоги бицун тӀубалеб букӀун батани, жакъа тӀубалеб хӀал гьечӀо. Щайгурелъул дур цебе баккизе ресго гьечӀеб букӀараб масъала жакъа бижизеги гьабун, баккизеги гьабун, дуда ботӀролъе жанибе къазе гьабулеб буго, мун элда божизегӀан, мун гьеб мекъаб пикруялда гӀезегӀан, гӀун вачӀинегӀан, цинги гъозул пикруялда мунги кӀалъазегӀан. Мун кӀалъалевги вуго гъозул пикруялдасан. Дурго пикруги дур хӀалтӀулеб гьечӀо, дур гӀакълуги хадуб гъолеб гьечӀо. ГӀилла щиб? Нилъерго дин нилъеда бичӀчӀунгутӀи, бичӀчӀизе хӀаракат бахъунгутӀи, лъазабунгутӀи, цӀалунгутӀи, къокъаб хӀасил, нилъерго диналъул хӀурмат, уважение нилъеца гьабунгутӀи. Щайин абунани, мисалалъе, нилъер къелеса чияс гьал гӀагарал къоязда эмен вукъун вуго, нилъерги гьезулги мунагьал чураги, я тӀалкъин гуро, я къулгьу гуро, вукъун вуго. Гьев, диналъул вац, гьеб жоялде сунца вачарав? Гьеб жо, гьеб бакӀалде гьев вачарав чи вуго, тӀоцебесеб иргалда гьеб инсул инсуда, эбел-инсуда букӀуна гӀайиб. Хадуб гьев ккей, гьеле гьеб санагӀат гьечӀеб, дица бицунелъун бугеб, гьаб заманалда рекъарал, цинги батӀи-батӀиял рикьалабазул пикруялда гъолъе ккей. Гьанже гьев чиясда, гьесул гӀагарав чияс абулеб буго: «Мун гьаб росулъ балеб рузманаги тун, росулъ мажгитги тун, мун районалдаго лъалеб, Дагъистаналдаго лъалеб вагьабиязул мажгиталде щвай хьвадулев, гьабаалда рузманги бан чӀечӀогин абураб махалъ, гъосул абизе батараб жо буго, жив Путине дугӀа гьабизе тӀаманила гьеб мажгиталда. Гьеб жоялъул гӀакъликълъи, гьеб жо нужеда бихьулеб буго. Гьеб жо дин гьесда бичӀчӀулеб гьечӀеблъиги нужеда бихьулеб буго. Гьанже гъосул батилаха дов капурчиги вугин, капурчиясда дугӀа гьабизе бегьуларин абураб жо батилаха гъосда жани. Гьеб жо вообще категорически абизе бегьулареб жо буго. Цо чи, цо хасав чиха, цо пуланаб цӀаралдалъун гьав чи капурчи вугин абизе кканани, гьеб абизе кӀвезе кканани чиясда, гьеб кӀудияб гьунар, бахӀарчилъи буго гьесул гьеб, в кавычкахха. Щайгурелъул нилъеда лъаларо гъосул ракӀ, нилъеда лъаларо, цинги гъос загьирал куфруялъул жал абулатани, ни батӀияб жо буго. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабичӀищал кафурзабазе, мушрикуназе дугӀаго? Дов нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Маккаялъул агьлуялъ гӀагарлъиялъ, цинги динги къабул гьабуларуго, цинги гьав эбелалъул гӀагарлъиги ТӀаифалда бугелъул, ТӀаиф абураб шагьаралде ана, долгӀаги нахърилълъинародай абун, дозде исламалъул ахӀи щвезабизе. Доз щиб гьабураб? Доз къабулни киса гьавулев, росулъ ругел гӀабдалзабиги гӀисин лъималги тӀамун, чӀинхица чӀван, къватӀив гъуна ТӀаифалдаса. Бидул цӀунги вукӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб мехалъ дов Жабраил малаик вачӀун, дол чагӀи гьечӀеб бакӀ, рукӀинего рукӀинчӀа гӀадин тӀагӀине гьарилищин абураб мехалъ, гъос абулеб буго, гьаругейин, жив элъе витӀарай гьечӀин. Цинги лъикӀаб дугӀа гьабулеб буго гьеб жив къватӀив гъурал чагӀазе, гьазда лъалел гьечӀинха, Аллагь, дуца гьал битӀараб нухда тӀоритӀейин. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабизе бегьараб дугӀа, цинги гьабизе, цинги нилъеца бегьуларищ? Нилъеда тӀад тарав хан Аллагьас бусурбабазе мунфагӀат бугев ватагин гьаризе бегьуларищ? Гьеб динаб гӀакълу гьечӀел гӀадинал унел руго рачун гъуреха. Гьанже цинги жакъа къоялда жани довни дов авараг къватӀив гъун вуго доз росулъа, шагьаралдаса. Жакъа Путиница нилъеда кӀал кквезейищ гьукъулеб бугеб, как базейищ гьукъулеб бугеб, гьеб лъазабизе малъизейищ гьукъулеб бугеб? Наоборот, нилъее къваригӀараб условия чӀезабун гурони, тӀаде жоялъе нилъ хьихьун гьечӀищ? Пенсия, пособия кисан кьолеб жо? Гьего рищаращинал харжал, гӀарцал лъица риччалел жал? Наоборот, Аллагьасе шукру гьабизе кколеб бакӀалда, эл цинги куфруялъул чагӀи нилъее, нилъ хьихьизе Аллагьас тӀамун ругелъул, Аллагьасе шукруги дозие баркалаги кьезе кколеб бакӀалда, жакъа цинги гъодинаб мекъаб бичӀчӀи буго гъозда жани. Гъоб бугеб жо, гьагъаб жо лъолеб буго нилъеда жанибги. Нилъги, нилъерго дин бичӀчӀунгутӀиялъги, нилъерго диналъул загӀиплъиялъги, нилъеда лъачӀого цо къоялъ гъоз бицараб жо бицунел ратулел руго. Гъозул кӀалдисан кӀалъалел руго нилъ. Гъоз абураб жо абулеб нилъеца. Хасго гӀолохъабаца. Гьанже гьев чи вагьабияв вугин абизе бокьун гьечӀо дие. Дие ватизеги бокьинаро гьев вагьабиявлъун. Гьев гьелъул гуро буго жо. Гьев, амма дов тохтурас диагноз лъолаха досул цо унтабазул признаказухъ балагьун. Жакъа гъодинаб вагьабиязул мажгиталде росулъ мажгитги тун, росулъ балеб рузманги тун, именно вагьабиязул мажгиталде хьвади, гьеб жо гьечӀи признак? ГӀураб признак буго гьечӀи диагноз лъезе. Но дица гьев вугин абун утверждать гьабулеб гьечӀо. Амма цохӀо эв гуроха эдинав, дица цӀех-рех гьабураб мехалъ, нилъер къелеса 15-ниги загьирго гьеб бакӀалде, именно гьеб мажгиталде, именно гьев вагьабиязул мажгиталде хьвадулел чагӀи руго нилъер къелеса. Гьел руго нилъер диналъул вацал, гьел руго нилъер гӀагарлъи, гьеб буго нилъер цинги гӀун бачӀунеб гӀел. Гьеб жакъа къоялда жаниб унтараб масъала буго, унтарабха. Жакъа дида ракӀалде бачӀунеб буго, жакъа дов мехалъ муфтилъун вукӀана АхӀмад-афанди, жакъа тӀарикъаталъул устар вуго, Дос кутакалда хӀалтӀи гьабулев вукӀана дова, цинги вуго имам хисизе. Доб санагӀат гьечӀеб жо доба букӀинги лъан. Гьебги гъосул дальновидность, гъосул цӀодорлъи, гъосул цинги гъосда гъоб бичӀчӀи буго нужеда лъазе цинги бокьун абулеб жоха. Гъоле доз нилъер жамагӀаталъ кутакалда дова вуго имамасул рахъги ккуна, муфтияс нахъги рилълъинчӀо, гьалеха жакъа гъолъул хӀасил. Гьале жакъа гъолъул хӀасил. Нилъер гӀадинав муфтийги, нилъер гӀадинав гӀелмуги бугев аварагасул наслуялъул чи киниги ракьалда тӀад гьечӀин абизе кӀола дида, дуниялалда тӀадха, бусурбабазул улкабаздагицин. Гьединав лъикӀав цинги муфтийги вуго нилъер. Гьалеха гъосда нахъ рилълъинчӀо, гъоле баракат гьечӀолъи жакъа нилъер къелдерде бихьулеб буго. Гьабаалда жанир ратани, гьелъул, яни, гӀагарлъи лъачӀого хутӀуларо гъоб, цинги дида лъарагӀадин нужедаги лъазе рес буго гъоб, гьел нилъер гӀолохъаби гьебаалдаса тӀокӀаб жо гьечӀони, гьев вагьабиязул мажгиталде инчӀого рукӀине гӀаги хӀаракат бахъе. Жакъа гьелда къокълъуларелъул гьеб, жакъа кигӀан бокьаниги бокьичӀониги, щивав чиясул рокъов вуго гъов, гъоб телефон кодоб бугелъулха. Дур ватсапалданиги бачӀуна цо гъол чагӀаз рехараб видео. ХӀукуматалда данде рахъарал чагӀазул букӀа, диналъул, дин хвезабулел чагӀазул букӀа. Духъе рокъоб рехун бачӀуна ватсапалде. Яги дуца балагьула я ютубалдаса, яги цоги бакӀалдаса. Цинги мун гӀенеккула гъозухъ. Жакъа цо жо рекӀее гӀоларо дуе гъозул метер, цо жо рекӀее гӀола гьанже мун дагьдаккун, дагьдаккун гъозухъ гӀенеккула, гӀенеккула. Ахирги гъозул пикруялда кӀалъала. Щай гурелъул, цо пуланаб унтараб бакӀ букӀунха дурго, цо хӀукуматалцин бахараб батаниги, цо къолда релълъараб, цо милициялцин бахараб жо батаниги, дур букӀунха цо гьединаб бакӀ. Гьелцинги, диналъул вацал, нилъ гуккизе чӀезе бегьуларо, гьеб нилъерго дин, гьел нилъер гӀолохъаби гьеб бацӀцӀадаб диналдасан къватӀире рорчӀун инаруго. Гьелцинги тӀоцебе щивав чиясда тӀадаб буго жинцаго лъазабизе. Инарищ гӀолохъабазда гӀайиб щиб? Мисалалъе, гьалеха нилъер гьаниб чанго чи данделъун вуго, жакъа дир рукъосан байбихьун чан чияс рокъоб исламалъул къойда жаниб цо 5 минут гьаги исламалъул дарс лъазабизе, Къуръаналъул батаниги, цинги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, история, сират батаниги, иман исламалъул батаниги, чан чияс цо кӀварги кьун, цо 5 минут гьанасеб жо къойда жани гьелъие буссинабулеб. Къойда жани абиларо, анкьида жани чам гьабулеб. МоцӀида жани чам сагӀат кьолеб, чам минут кьолеб, гьеб исламалъул, нилъерго диналъул цо кӀвар гьабунха, нилъер дир рокъосан байбихьун. ГьечӀищ нилъер гьеб рахъ загӀипго? Гьедин бугеб мехалъ буго, гъоб загӀипго буго нилъер гъоб кутакалда, как баларин гуро, как бала нилъеца. КӀалги ккола нилъеца. Бугониги, нилъерго дин нилъеда бичӀчӀулеб гьечӀо. БичӀчӀи тӀалаб гьабулеб гьечӀо нилъеца. Гьелъулъ кутакалда нилъ загӀипго руго. Гьесинги гьариги, насихӀатги бугоха, диналъул вацал, гьеб нилъерго дин рачӀа нилъеца цӀунизе, лъазабизе. Нилъер мугӀалим киназулго ГӀусман-хӀажияс гӀемераб абула, нужеда рагӀана гъобщинаб мажлисалда, гьел чагӀазда аскӀоре къаге. Гьел чагӀаздаса рикӀкӀад чӀайин абун нилъеда абиялъе гӀоло нилъ гӀенеккулел гьечӀоха чӀахӀиязухъ. Гъолцинги гъол унтаби гьалеха жакъа гъол загьирлъана гъол. Аллагьас тавфикъ гьабеги киназего. Аллагьас нилъ киналго цӀунеги гьел унтабаздасанги. Нужеда ракӀалде ккогеха гьел чагӀазулгун тӀолаб бицине жущха жакъа букӀинчӀин абун. Гьанже буго бицине жо, кигӀанги буго, щинаб сагӀаталъ бицаниги бицине жо кигӀанги буго, амма унтараб суал ракӀ нилъерго гӀолохъабазда цадахъ гьечӀого букӀун гьечӀо. Гьанже гъоб гъозда къокълъуларелъул гъозул хизан рикӀкӀуна, лъимал рукӀуна, гъоб тӀибитӀула гъоб. Уна гъоб дальше. Аллагьас тавфикъ гьабеги, нилъеца гьеб жо тӀад ургъизе ккола, гьани имамзабигун цадахъ ургъаниги, гьел нилъер гӀолохъаби хвасар гьайзе. Аллагьас тавфикъ гьабеги. Дирги нужерги Аллагьас мунагьалги чураги, нилъер гьаб мажлисалда баракатги лъеги. Аллагьас чӀахӀиял чагӀазул баракат нилъееги щвайгиха. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагьумма амин. Гьабурабщинаб дугӀа къабул гьабеги. ХӀакъикъаталда лъикӀаб гуреб хабар буго. Цо лъугӀана-тӀагӀана абун ккараб мехалъ цӀи-цӀияб жал гьадин раккун рачӀунел руго. Иншаллагь, гьеб бакӀалда цо данделъиги гьабизе ракӀалда буго тӀаде бачӀунеб анкьалъ. Данделъи цебе-цебеги гьабичӀого рукӀинчӀо гьеб бакӀалдаха, бищун квеш ккараб жо буго гьеб гьабулеб бакӀалда именно гьел къваригӀарал чагӀи рачӀунгутӀи. Диналъул вацал, цӀакъ унтараб суал буго гьеб, цӀакъ унтараб заманги буго гьаб. Бищун квеш ккараб жо буго, гьале гьаб гьас бицараб гьаб информация бокьараб мехалъ бокьарав гӀолохъанчияс босизе телефоналда доступалда букӀине. Цин телефоназда хадуб контроль кквезеги жакъа нилъехъа бажарулеб гьечӀо. Гьадинал чагӀи раккизе ругеблъи нилъее аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицун букӀараб буго. Дол жугьутӀал рикьана абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, 71 бутӀаялде. Насраниял, христианал рикьана 72 бутӀаялде. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, дир уммат бикьизе буго 73 бутӀаялде, «كلهم في النار إلا واحدة». Киналго инзе руго жужахӀалъуре цоял хутӀизегӀан абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Щал гьел цоял, гьел чагӀи руго хӀадисалъе шархӀ гьабураб гӀалимзабаз гьабуралда рекъон агьлу сунна вал жамагӀа. Ай, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесул асхӀабзабиги, гьесул хулафаал ар-рашидуналги рукӀараб нух, гьелда рукӀарал чагӀи. Гьеб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, нухги, гьесул асхӀабзабазул нухги нилъехъе кьурал чагӀи руго ункъого мазгьабалъул имам, цинги кӀиябго гӀакъидаялъулги имам, гьеб нухдасан ругел чагӀи руго нилъ. Киназго абула жал ругин агьлу сунна вал жамагӀила абун. Гьел вагьабиязги абула, киназго абула, щайгурелъул аварагас абун буго, хвасарлъизе ругел къокъа гьел руго, тӀокӀал хвасарлъизе гьечӀин. Эзги абула жал ругин агьлу ва сунна вал жамагӀа, хӀатта нужеда лъала, эз жидедаго цӀар цӀана тӀаде, жамагӀатусги абун. Гьелъул магӀна ккола гьеле гьеб магӀна, агьлу сунна вал жамагӀа. Хвасарлъизе ругел чагӀи гьел ругин абун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, эз жидего тӀаде цӀана гьеб цӀар, эб эзда рекӀинчӀо. ТӀаде цӀана эзда цӀар салафунал абун, салафитал абун, эбги эзда рекӀинчӀо. Гьанже ас абичӀищха, гъов гъодин абурав чиясул гӀакъликълъи бихьуларищила абун. Гъолъиеги хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يخرج في آخر الزمان أقوام حدثاء الأسنان سفهاء الأحلام». Ахир заманалъ раккизе ругела цо къавмал, حدثاء الأسنان, санал гьитӀинал, ай гӀолохъаби, سفهاء الأحلام, амма гӀакълу гӀантал, гӀакъликъал гьел чагӀи рахъизе ругела ахир заманалъ. «يقولون من خير قول الناس». Гьез абизе бугила абулелъул бищун лъикӀаб рагӀи. Щиб гъоз абулеб? Гъоз признавать гьабуларо тӀокӀаб батӀияб жо. Къуръан, хӀадис, Къуръан, хӀадис. Как будто бы гьал нилъер ункъого мазгьабалъул имам мужтагьидзаби, гьез нилъехъе кьураб, щвезабураб гӀелму Къуръан хӀадисалъа гьечӀеб батӀияб бакӀалъа босараб бугеб кинниги. Гьедин абула гьез, Къуръан хӀадисила абун. Къуръанги цӀалулила эз, амма гьезул гьеб цӀалараб Къуръан унарилаха мукъулукъаса гъоркье. Хадубги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «يمرقون من الإسلام», гьел инзе руго исламалдасан къватӀире, «كما يمرق السهم من الرمية». Доб речӀчӀараб чӀор, чӀор бутӀаса къватӀибе унеб гӀадин, гьадинги хехго инзе руго диналдаса къватӀире. Щай? Суал толеб буго гӀалимзабаз, щай гъодин абураб, щайгурелъул цо признак гъозул, цо гӀаламат. Нужеда бихьанищ, устарасухъе арав чи мушрик, хабаде арав чи мушрик, чӀумал ккурав чи мушрик. Гьезие бищун бокьулеб рагӀи буго гьеб мушрикила абизе, капурчила абизеха. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца цо чиясе куфру гӀунтӀизабураб мехалъ, гъоб куфру гъосулъги гьечӀего, гъов чи живго капурлъулила. Гъоле гъоб цо гьаб аварагасул рагӀиялъул магӀна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьел диналдасан къватӀире инзе руго, гьаб речӀчӀараб чӀор бутӀасан чӀор унеб кинниги. Гьелъ, диналъул вацал, цӀакъ хӀинкъараб заман буго хӀакъикъаталда нилъер гӀолохъабазе хасго. Гьанже Цо заман букӀана байбихьуда нилъеца гьал телефонал жо раккараб мехалъ, байбихьулеб букӀана магӀарухъ киса-кибего телефонал гьукъизейила лъималазейила абун. Жо ккечӀогъолъул, жо ккезеги гьечӀогъолъул. Жакъа нилъер заман буго, кинаб гӀаги нилъеда лъалаха информация, уже бачӀунеб буго, жеги бачӀинеги буго электрон варианте. Гъодин бугеб мехалъ гьал телефоналги, гьаб интернетги, гьаб жо гьукъулеб гьеб гӀададисеб жо буго, гьеб жо лъугьунареб жо буго. Единственный гъолъи бугеб нух буго, нилъеца гъоркьан тӀаде лъималда жаниб лъезе, доб унтарал чагӀи хасил бачӀиналде гьабула, иммунитет букӀине прививка гьабула гриппалъул, цоги-цогидал гьабула прививка. Гьагъадинаб прививка букӀинабизе къваригӀун буго лъималда жаниб. Бищун дагьабниги школалъуве къватӀире араб мехалъ, гъоле гъодинаб жо. Хабада Къуръан цӀализе бегьуларо, цӀалулев чи доз гьале гьав абурав васас абураб кинниги могила-поклонники ругин гьел абун. Гъодинал жал абураб мехалъ, данде жо абизе лъазе букӀине, нилъер гӀолохъабаз жаниб букӀине къваригӀун буго бичӀчӀи. Гьеб бичӀчӀи дицаги кьолеб гьечӀо, дуцаги кьолеб гьечӀо. Кьолеб бакӀ буго жакъад мадраса. Гьенир ритӀехъалел лъимал. Нижеца гьаланже ахирисеб анкьалъги гьадаб магӀарухъ цӀар-цӀар ккун, цӀар-цӀар ккун, 100 процент школалда ругел лъималазул мадрасалде рачӀунеб хӀалалъ хадуб контрол ккун, кӀалъан эбел-инсуда, гьарун эбел-инсуда, ритӀе лъимал мадрасалде, заман лъикӀаб гьечӀин абун. Гьедин гьабизе къваригӀун буго гьанибги. Гьаниб цӀакъго цӀакъ цӀикӀкӀун буго хӀинкъи, магӀарухъни рихьуда рукӀуна, хадуб контрол букӀуна. Гьаниб букӀунеб гьечӀо гъоб. Гьелъе бакӀалда гӀамал гьабе. Диналъул вацал, цогиги. Гьеб цо унти буго, гӀицӀго цо рахъ. Жакъад гьелда тӀадеги, гьездаса нахъе ккечӀого, раккун руго уже цогиги рикьалаби. Гьале гьаб мажгиталда, гьаб мажгиталъул имамас нужеда абураб рагӀун батила яги интернеталда бихьун батила, официальный къагӀидаялъ буго группа WhatsApp-алда «Противники Аллаха»-ила абун. «Противники Аллаха». Гьел чагӀи руго атеизм, сатанизм тӀибитӀизабулел чагӀи. Гъодинаб мехалъ гъозул къорикье ккечӀого рукӀунел гьечӀо гӀолохъаби. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يا معشر الشباب، اتقوا الشباب، فإن الشباب شعبة من الجنون». Ле, гӀолохъаби, нуж хӀинкъа гӀолохъанлъиялъа. ХӀакълъунго гӀолохъанлъи бугила гӀантлъиялъул цо гӀаркьел, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Щай гьадин абураб? ГӀолохъабазулъ букӀунаро гӀакълу. ГӀолохъабазулъ букӀунаро гӀилму, букӀунаро гӀумруялъул хӀалбихьи. ГьечӀеб мехалъ, гъозда берцин бихьула, гӀолохъабазе бокьула ура ахӀулеб бакӀалги, гӀолохъабазе бокьула Аллагьу акбар ахӀулеб бакӀалги, гӀолохъабазе бокьула гьал чорбаз къуват борцунеб бакӀги. ГӀакълу дуба нахъ букӀуна гъозул, гӀелмуги дуба нахъ букӀуна гъозул. Илъе мисал бачинищ нужее? Дун гьал къояз тӀатӀалаго кватӀизегӀан чанго сордоялъ хутӀана, чамалиго батӀияб буго бахъараб документальный фильм, гьадаб Сириялде, ИГИЛалде гъорлъе ккарал нилъер дагъистаниял, Северный Кавказалъул гӀолохъабазул, руччабазул бахъараб. Валлагьи, чанги нухалъ ракӀ унтунха, дир бадиса магӀу бачӀана. 2000 чӀужугӀадан йиго жеги ГӀиракъалъ туснахъ гьаюн, доб мехалъ ИГИЛалда гъорлъе ккаралха. Россиялдаса 2000 чӀужугӀадан къватӀие йиччаларуго. Ле, доб мехалъги нилъер имамзабаз, нилъер гӀалимзабаз гьале гьабго трибунаса ахӀулеб букӀана, гьабго трибунаса абулеб букӀана: «Нуж махсараде кколел руго. Гьеб жо гъазават гуро, гьеб жо жигьад гуро», – абун. Не, доб мехалъги имамзабазда абуна, жалго цӀулъулел руго гъазаваталъ рахъине. Гьеб жо абуна доб мехалъ имамзабазде, гӀалимзабазде, ана дол къватӀире. Щибха ккараб гъолъул? Бесдалал лъималги, къороллъарал руччабиги. Нилъеда хӀадисалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, малъулеб буго, бищун хирияб гӀамал щиб абураб мехалъ, гьеб бугила Аллагьасда иман лъей. Хадусеб бакӀалда бугила эбел-эмен рази гьари, эбел-инсул хӀурмат гьаби. ГӀицӀго лъабабилеб бакӀалда абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъазават гьаби бугила абун. Гьедин бугеб мехалъ, гьадаре арал долгощинал азарилал нилъер Дагъистаналъул гӀолохъабазул Чан чиясдай гьикъана эбел-инсуда жал дуре иналъул, данде чан чиясдай бана, цохӀонигияз бачӀо, цохӀонигияз. Доб мехалъ гъазаваталъ рахъа, цинги жигьадалъ а абун ахӀулел рукӀарал чагӀазул цогӀаги анищ дуе гъазаваталъ, цогӀаги чи? Дида лъала гӀицӀго цо арав аниса Дагъистаналдаса. Гьезул цевехъан вагьабиязул Абу Надир абулев чи ана гьаниса цохӀо гӀицӀго. ХутӀала Абу ГӀумаралги инчӀо, Костецкиялги инчӀо, ЩахӀалниги инчӀо. Дол гӀантал гуро, гӀантал руго доре арал чагӀи. Гьелъ хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين». Муъминчиясда цо картӀиница кӀиго нухалъ хӀанчӀунарила борхьица. Цо нухалъ хӀанчӀанищ, кӀиабизеги хӀанчӀизе чӀолев вугони, гьав чи вугила гьагав гӀантав чи, гӀакълу гьечӀев чи. ЦӀодорлъизе ккеларищха, цо нухалъ хӀанчӀана, кӀиабизеги хӀанчӀизулеб бугони цохӀо картӀиница борохьалъ чиясда, гьев чи ккола гӀантав гьагав чи. Ле, цо бихьарав хьоде те хали. Цо бихьарав хьоде те. Сирияги те, ГӀиракъги те, хутӀарабги ИГИЛги те. Дуниял-ахираталда нажат жинда лъун бугев, жив вокьарав чиясе баракат хӀасуллъулев, бахьи кьураб къавмалъул аманат жинде бугев, жиндехун божи гьечӀев, мурадалде щоларев. РахӀматлъун гӀаламалъе жив витӀи хӀакъаб бугев, Къуръаналда Аллагьас гьедин витӀи бицарав. Вижилалде цевего анбия-русулаца василатлъун жив гьавун Аллагьасде гьарарав. Гьавун хадуб хвезегӀан Халикъас жинде кьурал халкъалъе мугӀжизатал бакъ гӀадин загьирлъарав. Бакъуе рагӀад гьабун, цадахъ накӀкӀ билъанхъарав, бугьналого гьоркьоб мугьрун нубуват чӀварав. МигӀражалъул гьоболлъи живго ресе гьабичӀев, жинде рещтӀараб Къуръан къанунлъун тӀаса инчӀев. Инжилги Тавраталъе тахӀвил къавмалъ гьабидал, гьеб жинцаго цӀунизе БетӀергьан гъоркье чӀарав. Бану Исраилазул цересел умматазде аварагзабаз рохел жиндалъун бицун тарав. Жиндир заманаялда загьирлъун жив вихьани, гьесие квербакъилилан ругьбанал хӀайранлъарав. Къиямасеб къоялъги шафигӀлъун жив гьавурав, гьелъул хӀакъалъулъ хӀадис жинцаго бицун тарав. Жив вокьун дуниялалда салат гӀемер битӀарав, ГӀарасат майданалда кверккун аскӀов вачунев. Кинабниги рахъалъан махӀасинул ахлакъал Аллагьас жинде кьурав. Аллагьас жиндир чорхол данде гьарун вижарав. Дуниял ахираталда пайда бугебщиналъул щибго нахъе течӀого халкъалъе бицун тарав. Бицунеб жиндир хӀадис нургун цадахъ букӀунев, цинги дагьал рагӀабаз гӀемер магӀнаби кьолев. ГӀарифунал гурезе гьарев, рекӀелъ басират гьечӀез, гьел ратӀа рахъуларев. Гьединав ХӀабиб вуго, хӀикматал гӀемер руго, гӀурал шакъилъаниги, хъвайзе нилъер рес гьечӀо. Русулазул хан вуго, хатамлъун витӀун вуго, тӀокӀал нилъер гӀакълаби, хадуб гъолеб жо гьечӀо. Халикъасул лагъ вуго, тӀокӀ гьавун вижун вуго, вижарасда гӀадин лъикӀ гьесул макъам лъаларо. Гьесул уммат нилъ руго, иншааллагь, хьул буго, Аллагьасул фадлуялъ гьевгун рахъинелилан. Нужее бокьун батани ХӀабибасул шафагӀат, битӀе нужеца гьесде гӀишкъуялдалъун салат. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Цоги хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб ахир заманалъ хасго нилъер умматалде тӀаде бачӀине бугеб къварилъи балагьалъул бицараб хӀадис буго гъоб. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «لتتبعن سنن من قبلكم», нуж унго-унгоги инзе руго нужеда церехун рукӀаразул нухдаса. «شبرا شبرا، ذراعا وذراعا», рокьоб-рокьоб ккун, натӀ-натӀ ккун, хӀатта жеги гьел нужеда церехун рукӀарал умматазул чагӀи лъугьун ратанани, доб ящерица ччуталъул картӀинире нужгицин энире лъугьине руго. ГьедигӀанги цӀакъ нуж инзе руго гьезул нухдасан, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб мехалъ гьикъулеб буго асхӀабзабаз аварагасда: «من هم يا رسول الله؟» «اليهود والنصارى», щалха, Бичасул Расул, гьел дуца абулел чагӀи? ЖугьутӀалги насранилгищила гьел? Аварагас абулеб буго: «فمن», тӀокӀалъ щалилаха гьел рукӀине, гьел гурого. Гьезул нухдаса инзе ругила нуж, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Диналъул вацал, гьеб аварагас абураб, гӀалайгьиссалату вассалам, заман, гьаб жакъа нилъер заман бугин кколеб буго. Щайгурелъул нилъеда бихьулеб буго, нилъер гӀолохъабаз гьарулел ругел жалги, нилъер гӀолохъабазда гьоркьоб битӀизабулеб бугеб пропагандаги, гьал ЛГБТ-ялги, доб вагьабизмазул жо нилъее гӀун букӀана бетӀер унтизе. Гьелда тӀадеги, гьел однополый бракалги, гьел полал хисулел чагӀиги, чан батӀи-батӀияб жакъа бугеб унти тӀибитӀизабулеб, доб букӀараб ЛутӀил къавмалъул гӀамалги. Гьеб жо буго аварагас абулеб буго жо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги гьеб буго шайтӀаналъул гьадаб западалъ нилъеда гьоркьоб тӀибитӀизабулеб бугеб жо. Гьалаб цо дагьаб цебегӀан букӀана нижер данделъи. Данделъиялде вачӀарав доб мехалъ центральный мажгиталъул имамлъун вукӀарав, жакъа муфтиясул кумекчилъун вугев чияс бицана гьадинаб хабар. Жив центральный мажгиталда имамлъун вугеб заманалъ жиндихъ вачӀанила цояв эмен васги вачун. Жинда инсуца бихьизабулеб бугила гъов васасул перепискаби. Гьеб абизе нечараб жо букӀана гъос абулехъе гьениб. Гьанже жинца гьикъанила гьасда, гъоба букӀана цо гьадинаб перепискаха. Суал кьолеб бугила дов данде хъвадарулев чияс асул васасе: «Дур эбел чияр чигун хьвадулей йигонани дуца щиб гьабулебин?» – абун. Васас жаваб кьолеб бугила: это её выбор. Гьелъ бокьухъа гьабиларищила, гьелъул ихтияр бугила гьабизе, демократия гурищила гьеб абунха. Гьанже гьав чи, гьанжеда хабар бицунев чиха. Гъоб васас абуралда рекъон кинабго жо, жиндирго даниялги кьун, жив гьитӀинаб лъимерлъунги хӀан, байбихьун буго гъого чиясгун перепискаби гьаризе. Гъов чиясги асда кьолел руго даниял, гъосул бугила 10 хадур санал. Лъимерлъун хӀалев вугила гъов. Гьав вуго муфтиясул кумекчилъун вугев чиха, одновременно асул психологги вуго гьав, дарсал росарав чиха, гьелъул гӀелму цӀаларав чи. Жинда бичӀчӀулеб бугила гьав чи лъимер гурелъи кӀудияв, саламатав, гӀакълуги бугев, дидаса жиндасаги къуватав психолог дов вукӀин жинда бичӀчӀулеб бугила гъосул хъвадаялдаса. Гьанже инсуца абулеб бугила жинда, жинца васасе телефонги босичӀо. ГӀицӀго цохӀо жинца асе босараб жо букӀана планшет дарсал гьаризе. Гьебги гьес хӀалтӀизабулаан рокъоб, щибниги код гӀаги лъечӀого рокъоги толаан, бокьараб мехалъ жинда тӀаде раккизе рукӀине. Гьанже гьас абулеб буго, васасул букӀун бугила гъоба, бахчизе кӀолеб къагӀида рагӀула хабар ругел гъол приложениябазул, цинги группабазул, жинда гьеб бахчизе кӀолеблъиги гьагъаб къоялъ гурин лъачӀила. Ай, гьагъадигӀанги цӀакъ гьаб гӀун бачӀунеб гӀелалъул гъоз цӀикӀкӀун разбирать гьабулеб буго гьаб жо, нилъ хадуго гъолареб. Жинца цӀехолеб мехалъ гъов васасда, я гӀолохъанчи, цинги гьебги тела, добги тела, исламги абиларо, я вас, дуца эбелалъул хӀакъалъулъ гьагъадинал это её выбор-илан абизе кканани, цо дагьаб Дагъистаналъул магӀарул чиясул яхӀ-намус гӀайшдулъ хутӀичӀеб. Инсуца абулеб бугеб мун какдеги рузманадаги вачӀунин, роолил заманалъ мадрасадаги хьвадулев вукӀанин, гьелъул магӀна щибинха абун. Васас абулеб бугила, а что мне остаётся? Инсуца дове витӀулев вуго жив. Цинги дова инчӀонани, жив гӀадамасда батӀа кӀанцӀарав кколев вуго, гьединаб гӀумру тӀаме жиндир захӀмат букӀунеб бугин, что мне остаётся абулеб бугила васас. Гьелъ нахъеги абулеб буго, гьал исламалъул бичӀчӀи, лъай лъималаз жаниб лъечӀонани, оба цогияз гьабизехъин буго хӀалтӀи, цогидаз. Нилъ кватӀизе рес гьечӀо нилъее. Гьанже кӀалъазе рагӀи кьолеб буго Садрудине. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас киналго зияратги къабул гьабеги, Аллагьас азариде кириги бахъинабеги, гьанир данде гьарурал гӀадин, ахир къиямасеб къоялъ алжаналдаги киналго нилъ данде гьареги, данде гьабулеб гӀамал ккезе киназего тавфикъги кьеги. Диналъул ургъел гьаби, диналдехун ревность букӀин, диналда хадув ракӀ унти, цинги гьеб кинабго бугила муъминчиясул гӀамал-хасияталдаса бугеб жо. Диналдехун ракӀги унтулев, диналдехун ревностьги бугев, диналъулги ургъел бугев чи. Гьев чи вугила иман къуватав чи. Гьеб кинабго жо жиндилъ гьечӀев чи, гьев чи вугила иман загӀипав чи. Нилъеда лъала гьитӀинаб къоялдасаго гьаб нилъер дуниялда бугеб магӀишат цебетӀезе ккани тӀоцебе сергиялда нилъ цӀалула. ЦӀалун хадур хӀалтӀула, хӀалтӀизе жоги ккечӀо, цӀализе жоги ккечӀо, хӀукуматалъул хъулухъ тӀалаб гьабизеги лъугьана, гьелъулги жо ккечӀо. Цоги хӀукуматалъ кьолеб гӀарцуда хадурги лъугьана, гьелъулги жо ккечӀо. Кин бугонаниги, инсанас балагьулел руго, жиндирго магӀишат цебетӀезабизе кканани, цо батӀи-батӀиял вариантал балагьулел руго. МагӀишат гьабизе кколелъулха. Кинал ругониги вариантал хӀалтӀизарулел руго. Амма Аллагьасул дин абунани, шаригӀат абунани, нахъе толеб буго, мугъги рехун толеб буго цо-цо нухалъ. Дов СагӀаду ХӀажияс, рахӀимагьуллагь, абулаанила, доб ракъараб заманги букӀун цебе, доб мажгиталъухъе рузманалъул сордоял чагӀи рачӀунаанила къвалакь панкъги ккун, рес бугел гӀадинал чагӀи, гьечӀезе садакъазе бикьизеха. Гьанже рузман сордоялъ доб мажгит букӀунаанила цӀун, гӀодор чӀезе бакӀ щоларого. Хадусеб къоялъ абунани, мажгиталда дагьал гурони чагӀи рукӀунароанила. Гьелъго СагӀду-хӀажияс, рахӀимагьуллагь, абулаанила, гьаб рузман сордоялъ бикьулеб панкъалда релълъун гӀадамазда бихьулеб букӀарабани Аллагьас кьолеб кириги, жибаб къоялъ гьал мажгитал цӀун рукӀунаанин абун. Аллагьас кьолеб гьечӀо, Аллагьас кьолеб бихьулеб гьечӀо, Аллагьас кьезе тен буго ахир къиямасеб къоялъ. Жакъасеб къоялда жаниб мода буго, бихьулелъулги, щваралъулги, кьолелъулги мода буго жакъасеб къоялъ. Гьанже бихьуларебги, щоларебги, кьолареб жо нахъегӀан тун буго, кӀвар гьабуларого тун буго. Гьабулеб жоги нилъеца гӀадат билълъараб къагӀидаялъ гьабулеб буго, цинги гӀадамаз хадуб нахъаса хабар абиладай, гьеб магӀнаялъул пикруги гьабун, гьабулеб буго нилъеца гъоб. Аллагьасул кири щвезе гӀоло гьабулеб гьечӀо. Гьанже диналдехун дол сахӀабиязул, радияллагьу гӀангьум, кинаб кӀвар букӀарабани, цо-кӀиго мисал рехсела, цо сахӀабияв вукӀанила жакъасеб къоялъ бертин гьабурав. Гьанже къаси цохӀо сордо бахӀаралда аскӀобги бан, ав ахӀулев вуго гъазаваталде. Гъазаваталде ахӀараб заманаялъ, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ахӀи щвараб заманаялъ гьасда кинабго кӀочон толеб буго. Хех гьабун, къайи-матахӀги къачӀан, гьав гъазаваталде вахъунев вуго. Гъазаваталъул майданалде щвараб заманаялъ, рагъул кверги боркьараб заманаялъ гьав чӀвалев вуго. ГӀемер аварагасул ахӀиялъе гӀедегӀин гьабиялъ гьасда кӀочон буго, жиндир рокъойги бахӀарайги кӀочон йиго, жиндица черх чуризе кколеблъиги кӀочон буго. Гьанже рагъи лъугӀун хадуб, доб малидаги босун, доб къаркъала жаназа унеб заманаялъ асхӀабзабазда бихьулеб буго доб къаркъалаялдаса гӀодобе лъим тӀинкӀулеб. Гьанже гӀажаиблъун асхӀабзабаз гьикъулеб буго: «Яилаха, Бичасул Расул, гьаб щибила хӀикмат?» Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзабазе жаваб гьабулеб буго: «Гьев вугила сон бертинги гьабун, цохӀо сордо гурони бахӀаралда аскӀов базе щвечӀев сахӀабияв. Жиндир ахӀиялъе гӀедегӀелги гьабун, диналъул ургъелги гьабун, гьесда кӀочанила жиндирго бахӀарайги, гьесда кӀочанила жиндир черх чуризе бугеблъиги, гьев жакъасеб къоялъ чурулев вугила малаикзабаз». ЦохӀо диналъул кӀвар гьабиялъ сахӀабиясе щвараб макъам балагьеха нужецаго. Цойги вукӀана сахӀабияв ГӀабдуллагь бину ХӀузафат абулев. Доб заманалда дуниялда тӀад букӀанила цебетӀураб кӀиго хӀукумат, Византияги Персияги. Гьанже Византиягун рагъулеб заманаялъ дозул асирлъудеги ккун вукӀуна ГӀабдуллагь бин ХӀузафат абулев сахӀабияв. Дов ханасдаги рагӀарабха, дов аварагасул асхӀабзаби цӀакъ къуркьизе кӀоларел, цинги къвакӀарал, щулаго чӀарал чагӀи ругин дов асхӀабзаби абун, гьанже гъов ханас гъосул хӀалбихьула. Гъосие кваназе жо гьас кьоларого гуро букӀараб ханас, гьасда цебе лъун букӀанила гьекъезе жаги, кваназе болъонил долгьанги. Кин букӀаниги, гъов сахӀабияс гъоб кванан гьечӀо. Гьанже гъова эхетун вугев охранникасда бихьулеб буго гьасул къойидаса къойиде тату холеблъи. Хвалиде гӀунтӀарав, вот-вот, на днях, цо-кӀиго къойидаса гьав чи хвезе вугин абун гъодинаб тату хараб хӀалде ккараб заманаялъ гьав вачунев вуго дов ханасда цеве, яилаха хан, гьав чиясул кватӀичӀого рухӀ бахъизе бугила, цинги щибила гьасда гьабизе бугеб абун. Гъов ханас абулеб буго, жинца кьун букӀанилаго дие кваназе жоги кьун букӀанила, цинги гьекъезе жоги кьун букӀанила, дуцаго кваналеб гьечӀила абун. Гъов сахӀабияс гъосие жаваб кьолеб буго, жинда лъалила, жиндие изну бугила, жа гьекъезеги изну бугила, цинги болъонил долгьан кваназеги изну бугила, рухӀ хвасарлъиялъе гӀоло ккараб заманаялъ. Амма кин бугониги, дуца аварагасул асхӀаб къуркьанин абун жиндие абизе бокьичӀила, гьелъ дица гъоб кваначӀого танила абун. Гьанже гъоб кванида сверун гъов къуркьизе кӀвечӀеб заманаялъ, гьас байбихьула гъов хӀободаги вухьун гьасда чӀорал речӀчӀизе. Специально тӀамула дов чӀорал речӀчӀулел чагӀиги, гъов ГӀабдуллагьида щолареб хӀалалъ ричӀчӀизе. Гъосул цониги цинги гьумарда бугеб нерв тӀинкӀичӀеб заманаялъ, тӀуркӀичӀеб заманаялъ гъос ханас абула: «Дуца щайила нижер дин босулареб?» – абун. «Босейила жидер дин, дица мун чӀвазечӀого тезе вугила». ГӀабдуллагьица жаваб кьола: «Нужер динги жинца босизе гьечӀила», – абун. Гьанже кӀиабизеги гъосда къуркьизе кӀвечӀо, лъабабизеги абула: «ЦӀаги бакейила кӀудияб, хьагги лъейила, цӀадуда жаниве рехизе вугила нилъеца гьав ГӀабдуллагьин», – абун. Гьанже гъоб заманаялъ цо дагьаб бадиса магӀу тӀинкӀанила ГӀабдуллагьил. Гьанже уже хан вохуца холев вуго, тӀубараб дуниялалдаго цӀар рагӀарал асхӀабзаби къуркьизе кӀвечӀел, дида къуркьизе кӀванагури гьав сахӀабияв абун. Гьикъулеб буго гъосда: «Дур гӀодиялъе гӀилла щибила бугеб?» Гъос абулеб буго: «Жив гӀодиялъе гӀилла бугила, Аллагьас жиндие кьураб цохӀосо гӀумру гурони гьечӀила. Цо гӀумру гурони жиндие ТӀадегӀан Аллагьас кьун гьечӀила. Амма жиндие бокьилаанила, жиндие Аллагьас жиндир ботӀрода ругещинал расал рикӀкӀун гӀумру кьезе. Щибаб рас рикӀкӀун жинца гьадинаб къагӀидаялъ гӀумру Аллагьасе гӀологи кьезе. Чам расха бугеб нилъер ботӀрода тӀад, жибаб рас рикӀкӀун гӀумру кьолеб буго гъос, хьагинаве рехунги Аллагьасе гӀоло». Цинги гьеб заманаялъ уже сверухъ рукъарав гъов Византиялъул халкъ гъозда цебе бихьун гьабулеб жолъидал гъов публикаялда, гьанже гъов шуршудизе байбихьанила. Гьанже гъов ханасда чувствовать гьабулеб буго, цинги жиндирго жо ккечӀеблъи. ТӀаде жоялъеги жеги жиндирго халкъалъги цо ислам босиладай, жиндирго диналдаса руссиладай абун, гъос абулеб буго гъов ГӀабдуллагьида: «Лейлаха, ГӀабдуллагь, цинги рес букӀунарищила дуца дир бетӀералда убач гьабизе, гьеб жонигӀаги дуца гьабунани, жинца мун виччантилила», – абун. Гьанже ГӀабдуллагьидаги ракӀалде ккола, радияллагьу гӀангьуясда, цинги жинцаго гъосда цебе условияги лъола, жинца дур ботӀрода убач гьабизе бугила, дуца дур гьанир туснахъалда ругелщинал чагӀи, бусурбанал чагӀи къватӀире асирлъиялдаса риччалел ругонани. Гьанже гъосда гьединго ракӀалде ккола гьав кафурав чиясул бетӀералда убач гьабунани жинда тӀасан Аллагьги аварагги лъугьунев ватила, гьаб гьитӀинаб жоялдалъун жинца цойги бусурбабазегӀаги свобода кьунагури, эркенлъи кьунагури абураб. Гьединаб къагӀидаялъ ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьу, ГӀабдуллагь бин ХӀузафатица абуна, кинабгӀаги жиндир къаркъалаялъе букӀа, цинги исламалде букӀа, тен рехизе бокьичӀила жиндие. БацӀцӀадаб листок гӀадаб дин ислам жиндие бокьичӀила чорок гьабизе, гьитӀинабгӀаги тӀанкӀлъизе бокьичӀила. Гьеб къагӀидаялъ цӀунанаха дов сахӀабияз ислам, гьединаб кӀварги кьуна исламалъе. Жакъасеб къоялъ абунани, дов сахӀабиял ругин абулеб батила нилъеца, руго дов сахӀабиял, цинги дов сахӀабиязул даража-макъамги нилъеда дандеккун гӀемерго тӀадегӀанаб буго. Гьанже кин бугонаниги, дов сахӀабиялги бусурбабилъидал рукӀарал, нилъги жакъад бусурбаби руго, алхӀамдулиллагь. Дозда гӀадин, дозухъе гӀадин авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъехъеги лъидал витӀун вугев. Дозухъего гӀадин Къуръаналъул аяталги хӀадисалги нилъехъеги лъидал ритӀун ругел. Нилъеца бокьараб бакӀалда, бокьараб заманаялда сигарет бухӀулеб буго, гӀаракъи гьекъолеб буго, хӀалал-хӀарам бугищ тӀалаб гьабичӀого, колбаса кваналеб буго, гӀанкӀуял кваналел руго, диналъулги дуниялалъулги иш кӀиябго данде ккараб бакӀалда, гъоб Аллагьас абухъего, ахир къиямасеб къоялда кьезе тун бугелъулха кинабго даража, гъоб бихьулеб гьечӀо, бихьулареб заманаялъ диналъул ишги нахъе тун, дуниялалъул иш цебе гьабулеб буго. ХӀакъикъияб къагӀидаялъ бусурманчилъун рикӀкӀунила диналда жаниб дин хӀакъир гьабулеб, дин гӀодобегӀан гьабулеб, цинги диналда жаниб кинаб бугониги рокьухъаб жо тӀибитӀизабулеб заманаялъ ракӀ унтарав чи, рекӀеда цо дагьабгӀаги хъатарав чи, гьев вугила хӀакъикъи бусурманчи. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис буго: «كل رجل من المسلمين على ثغرة من ثغور الإسلام». КӀиго хӀукумат буго, бусурбабазулги кафурзабазулги хӀукумат буго. КӀиябго хӀукуматалда гьоркьоб къедги бан буго. Гьанже гъоб къедалда гьоркьоб буго къватӀел, щел буго гъоб къеда гьоркьоб. Гьанже абулев аварагас, щивав бусурманчи вугила гьадаб къватӀел цӀунун вугев чи, доб границаялда къватӀел цӀунун вугев чи вугила, жакъасеб къоялъ хӀисаб гьабеха, щивав чи вугила доб къватӀел цӀунун. Гьанже хадубги абулеб буго, нилъеца цӀунизе кӀванани доб къватӀел нилъеха цӀунун толила. ЦӀунун хутӀулила доб. Гьанже цӀунун хутӀичӀонани, ворейилаха, ворейилаха, гьеб къватӀелалдасан зарал щвезе гурила дин исламалъ. Нилъеца доб къватӀел цӀунанани, нилъеха доб цӀунун хутӀула. КъватӀел цӀуничӀонани, дова къватӀелалда жаниса нилъехъе тушманги вачӀанани, нилъер хӀукуматги биххула, нилъер шагьарги биххула, нилъер хъизан-рукъги биххула. Гьелъ нилъеца диналъул ургъелги гьабизе ккола, диналъул кӀварги гьабизе ккола, кӀвараб кумек дин исламалъеги гьабизе ккола. Щай абунани, ахир къиямасеб къоялъ махӀшаралда кинабниги халкъ данде бакӀарараб заманаялъ цо берцинаб сифат-сураталда бачӀине бугила цо махӀшаралде. Цо жо бачӀине бугила махӀшаралде. Аллагьасда лъалеб букӀананиги, Аллагьас гьикъизе бугила малаикзабазда гьаб берцинаб сифат-сураталъул жо щиб. Малаикзабаз жаваб гьабулила, гьеб бугин дин ислам абун. Хадуб Аллагьас амру гьабулила малаикзабазда, гьанже гьеб дин ислам нужеца алжаналде бачейин абун. Гьанже дин исламалъ хадуб жаваб гьабулила: «Я ханзабазулги хан, цогидал гӀадамаз гӀодобегӀанги гьабулеб, цогидал гӀадамал жиндасаги тӀурулел, цинги цогидал гӀадамал жиндасаги рахчулел заманаялъ рукӀанин дин исламалъ жанил чагӀи, жиб тӀадегӀан гьабулелги, жиб кӀодо гьабулелги, жиндие гъоркь лъагӀалие бахчизе бакӀ кьолел чагӀиги, гьел чагӀи рачинчӀого жиб алжаналъуве унарин», – абун. Хадуб Аллагьас амру гьабулила: «Рачеха гьедин исламалъе кумекалъе рукӀарал, исламалъе квер бакъулел рукӀарал чагӀи дуца алжаналде раче», – абун. Исламалъ хадуб махӀшаралда киналниги гӀадамазда гьоркьоса исламалъе квер бакъулелги рукӀарал, исламалъе кумекги гьабулел рукӀарал чагӀи цо-цо ккун, кверги ккун алжаналъуве рачулила. Аллагьас нилъ киналгоги гьареги, гьел исламалъе кумек гьабулеллъунги, исламалъе квер бакъулеллъунги, исламалъехун рокьи цӀикӀкӀараллъунги, ахир къиямасеб къоялъ гьанир данде гьарурал киниги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул ливаул хӀамдалда гъоркь дандеги гьареги. الحمد لله رب العالمين. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав Нурул Гьуда. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав ГӀиззул ГӀараб. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав Абул Къасим. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав Абу ТӀайиб. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав НигӀматуллагь. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав РухӀул Къуддус. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد حبيب الله. لا إله إلا الله، محمد نبي الله. لا إله إلا الله، محمد صفي الله. لا إله إلا الله، محمد كريم الله. لا إله إلا الله، محمد رحمة الله. لا إله إلا الله، محمد. محمد أمين الله، لا إله إلا الله، محمد صراط الله، لا إله إلا الله، محمد نجي الله، لا إله إلا الله، محمد سيف الله، لا إله إلا الله، محمد ذكر الله، لا إله إلا الله، محمد حزب الله. Дур мавлид кӀодо гьабун, берталъе рачӀун ругин, вачӀа мунги гьоболлъухъ, гьарула дуда, ХӀабиб. Дур шафагӀат щвеялде анищ хьулалда ругин, щва нижер мажлисалде, гьарула дуда, ХӀабиб. Дур умматлъун ратидал, рохел гьабулел ругин, рохел гӀахьал гьабизе гьарула, вачӀа, ХӀабиб. ВачӀиналде божигун, ниж тӀаде рахъун ругин, жаваб разиго гьабе, гьарула дуда, ХӀабиб. Рокьи дуде букӀиналъ данде ракӀарун ругин, рахӀмат бикьизе вачӀа, гьарула дуда, ХӀабиб. Гьидаяталъул гъафу рагьизе кӀолеб гьечӀин, кӀулалги росун вачӀа, гьарула дуда, ХӀабиб. ХӀаятун ахӀибайдал гӀайиб гьабуге, ТӀагьа, атӀфалаз умумузул адаб ккун бахъунарин, адаб тей махӀаббаталъ жанибго гӀанкъулелъул, нижер адаб теялда чӀового тӀаса лъугьа. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобги рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, сала-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат, гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб сала-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь. Къабул гьабе, БетӀергьан. СагӀд ибн Аби Ваккъас абулев сахӀабияв вукӀана, радияллагьу гӀангьу, гӀарабазда гьоркьо эбелалъул, эбел-инсул, хасго эбелалъул хӀурмат гьабиялъул хабар ккараб мехалъ, мисалалъе вачунев чи вукӀана гьев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу. Гьанже цо къоялъ исламги босун, жив аварагасда нахъвилълъараб мехалъ, эбелалъ абулеб буго васасда: «Я, дир вас, гьаб дуца нижеде тӀаде цӀараб рогьоги ничги щиб, нилъер умумузул букӀараб динги добегӀан тун, мун кинаб диналде вуссун вугев?» – абун. БатӀи-батӀиял ханчаздалъун гьедарулей йиго асул эбел: «Я, дир вас, дуца гьеб дин рехун течӀунани, мун гьев МухӀаммадидасан ватӀалъичӀунани, дун кваназеги гьечӀо, дун гьекъезеги гьечӀо, дун гьадаб гӀарабазул бакъулъ хвезегӀан чӀезе йиго къватӀи, мун гьеб диналдаса вуссизегӀан», – абун. ЛъикӀалго къоял ана гъодин. Тату хун гьабизе жо лъаларого гьав сахӀабаги, радияллагьу гӀангьу. Цин-цин тамахлъулел рукӀана гьав, эбелалда гурхӀун, эбелалда бугеб хӀалбихьун аскӀове ун, гъолъе кваназе жо босун, гьекъезе жо босун, гъолъ гьекъечӀеб мехалъ, къояса къойиде гӀодой кколей эбелги. Цо къоялъ ас абулеб буго эбелалда, гӀодулаго абулеб буго эбелалда: «Я дир эбел, дур бугонани, букӀараб анани 1000 рухӀ, гьаб дида цебе цо-цо ккун дур рухӀги босулеб букӀараб анани, ай цо-цо ккун мун дида холеги йихьун йикӀани 1000 нухалъ, валлагьи, дица гьаб иман тезе гьечӀо, валлагьи, дун исламалдаса вуссизе гьечӀо», – абун кьварун кӀалъалев вуго гьав. Васасул къвакӀи бихьараб мехалъ, эбелги тамахлъулей йиго, эбелалъ кваналеги буго, гьекъолеги буго, рагӀдукьа рокъойги ячӀуней йиго. Хириял диналъул вацал, нилъехъа гьаб дин щвезе гӀололъун чан захӀмалъи бачараб асхӀабзабаз. Церехун асда рачарал мисалалги, нилъерго имамзабиги, Дагъистаналъул имамзаби. Гьав Шамил имам, рахӀимагьуллагь, АхӀулгохӀда вугеб моцӀаз, цо моцӀ букӀанила Рамазан моцӀ. Гьадаб АхӀулгохӀда ругел роолил киналго моцӀаз цо къатӀра тӀинкӀичӀила цӀадул, цо къатӀра тӀинкӀичӀила цӀадул. Додинаб захӀмалъиги къварилъиги бачун, бихьун, нилъехъе щвезабураб нилъер дин ислам жакъад нилъеца бегьиларо. Дуниялалъул ишазда хурхинабун, санагӀалъи кколеб бугонани, кколеб гьечӀонани абун жибго тезе. Нилъехъе щвезабураб нилъер дин ислам нилъецаги кьезе ккела нилъер наслабахъе. Нилъецаги щвезабизе ккела нилъерго гӀагар божаразухъе, гьудул-гьалмагълъиялъухъе. Къуръанда буго аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين». Гьаб дуниялалъул рокъо гьудулзабилъун рукӀарал чагӀи къиямасеб къоялъ цоцазе тушбаби рукӀине ругила. Цо хӀисаб-пикру гьабе гьелъул, жакъа дудаги цоясдаги гьоркьоб лъикӀаб гьудуллъи буго. Къиямасеб къоялъ цоцазе тушбаби рукӀине ругила гьел. Кинал хутӀизегӀан, إلا المتقين, Аллагьасукьа хӀинкъарал хутӀизегӀан. Гъолъул магӀна буго гьадинаб. Щай гъол тушбабилъун лъугьунин дуниялалъул рокъов гьудулзаби рукӀарал чагӀи? Щай гурого гъов гьудулас абизе бугила къиямасеб къоялъ: «Я дир БетӀергьан Аллагь, гьале гьав дир гьудулас, гьале гьав дир вацас, диналъул вац вукӀа, эбелдахъа, эбелинсудахъа вац вукӀа, гьаз дида абичӀо. Дида аз абун букӀараб анани, дида аз малъун букӀараб анани, рес букӀана дунги диналде вачӀинзе, рес букӀана дицаги гьабги гьабги гьабизе, рузманалдеги хьвадизе, хутӀарабги гьабизе», – абун. Гъос килищ битӀизе бугила нилъеде. Гьелъ цо лъикӀ пикру гьабе гьеб жоялъул. Жакъад гьаб диналъул иш кколеб буго цо-цо чагӀаздаха, халкъалъухъе щвезабизе кколел чагӀи имамзаби, дибирзаби, гӀалимзаби ругилан абун. Гьезги гьабизе ккола гьеб, гьез гӀадин хутӀаразги гьабизе ккола. Нахъеги абулеб, къиямасеб къоялъ нилъеда килищ битӀизе буго нилъер бищун цевесев гьудулас. Элъ дида гӀемер хӀалбихьун бихьараб жо буго. Масалалъе, имамас абураб жо гӀадамаз къабул гьабулеб буго цо гӀадатияб жо хӀисабалда. Щайгурелъул имам вуго. Рузман къоялъ гьабизе кколеб гьасул программа буго вагӀза гьабизе ккей. Кидаго гьабулеб вагӀза буго асул абун, гьагъадинаб пикру букӀунеб буго цо-цо чагӀазул. Имамасго абураб жо гьудулас абураб мехалъ, цо дагьав ургъулев вуго гъов чи. Гьелъ, диналъул вацал, цинги динги гьабизе ккола, цинги диналъул ургъелги гьабизе ккола, кӀварги гьабизе ккола. Дин гьабун тарабги гӀоларо, гьабулеб къагӀидаялъги гьабизе ккола гъоб къабул гьабулеб хӀалалъ Аллагьас. Жакъа нижер бищун ракӀ унтулеб жо буго, диналъул вацал, кӀиго-лъабго масъала. Цо масъала буго руччабазул масъала. Хасго нилъер Дагъистаналъул, бицинаро, Шамил районалъул. Кидаго динги букӀараб, устарзабаз динги цӀунараб район буго нилъер. Цо масъала буго гьезул ратӀлил масъала, нижер цӀакъ захӀматаб масъала. КӀиабилеб масъала буго жакъа-жакъадги какил бицине ккей. Щайгурелъул, нижеда гӀемер абулеб буго, гӀемер бицунеб буго, рузманалде рачӀунел руго киналго, гьедигӀангиха. Амма цо гьитӀинаб гӀаги гӀузру бугонани, как толеб буго. Гьеб жо данде кколаро, хириял диналъул вацал. Как буго диналъул хӀуби. Какги базе ккола бихьизабураб нухдаса. Цо нухалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабигун цадахъ мажгиталъув вугеб заманалъ, цо чи вачӀанила, как банила гъос. Гъос как бахун какги бан салам кьун бахъарабго аварагас гъосда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ИржигӀ фасалли, фаиннака лам тусалли». Вилълъа, цӀидасан бай как, дуца как бачӀин абун. ЦӀидасан балеб буго гъос как. ТӀаде балагьун аварагги вуго, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагги тӀаде балагьун вугеб мехалъ, кинха как балареб чияс? Нахъеги балеб буго гъос, нахъеги абулеб аварагас гъолго рагӀаби, вилълъа, цӀидасан бай как, дуца как бачӀин абун. Лъабабизеги балеб буго бищунго берцинаб къагӀидаялъ. Гьанжеги гъолго рагӀаби абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гьас абуна: «Я Бичасул Расул, дица мунги тӀад валагьун вугеб хӀалалъ, кидагӀаги базецин лъикӀ бана как, тӀокӀалъ лъикӀ дида базе лъаларин», – абун. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосда бихьизабулеб как балеб къагӀида. Как бухьиналъул Аллагьу акбарас байбихьун салам кьезегӀан. Гьанже дица гьаб жо щибизе бачунеб? Мисал, аварагасул мисалалъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жакъад цо балагьараб мехалъ, нилъер каждый второй чи вуго гьадин. Нилъеда цеве авараг вукӀарав анани, вилълъа, цӀиясан как базе а, дуца как бачӀин абулеб хӀалалъ буго нилъер гӀемерисезул как. Жив квеш ккараб жо буго, нижеца имамзабазги, ниж гӀадиназги гъоб абизе бегьунгутӀи абунани, тӀубан барщулел руго. Эх, какида аскӀоги мухӀканлъи гьабе. Гьанже какида аскӀоги хутӀараб гӀелму щвезе кканани, цӀалдезеги ккола, гӀелмуги тӀалабизе ккола, мажлисазеги хьвадизе ккола. Гьаб ахир заманалда хасго гьаб Каспийскаялда гӀемер руго мажлисал гьарулел. Дица цониги гьоркьоб биччалареб, къанагӀатги рес букӀун тун хадубха. Яги прямой эфир балагьула, яги хадуб лъугӀараб мехалъ ютубасан балагьула. Щинаб нухалъ дир букӀуна бер сверулеб гьадин, къелиса вихьулародали абун. Лъаларо камералъ гъолъе васичӀого тарав, дида жеги вихьичӀоха гьанив къелиса. ВукӀун ватизе рес буго, дица гьечӀин абулев гьечӀо, ну дида вихьичӀоха. Гьелъ къаси как раз кӀалъайги букӀана имамасул замгун, тӀаде бачӀунеб анкьалъ Шамил районалъул гьабизехъин буго гьаниб мажлис гьаз Каспийскада гьалаб мажгиталда. Гьеб бакӀалдаги гӀахьаллъи гьабе, рес букӀун тун щинаб мажлисалдаги а, гӀелмуги тӀалаб гьабе, диналъул вацал. Аллагьас гьелъие гьунар, къуватги кьеги, цинги заманги батайги нужерги нижергиха. Ва гьанже хир гьабун, Руслан, дуца щиниб абиларищ? Гьаб сабаблъун асинлъан данделъун гуругел, асиги рагӀиялъе чӀун виларо гури. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم. Къадирил жамагӀат, кигӀан дагьал ругониги. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе шукру буго, гьадин данделъаралъухъ. Гьанир рачӀине бокьун букӀаралги, щвечӀого хутӀаразулги къабул гьабеги Аллагьас. Цинги церехун араб цо кӀиго-лъабго сон лъала нилъеда. Цинги хӀинкъулел рукӀана гьадинаб данделъаби гьаризеха, унти балагьги букӀун, цинги гьадинаб эркенлъи щун буго нилъее унтиги тӀаса унха. Цинги гьадинал мажлисаз, гьадинал данделъабазулъ гӀахьаллъи гьабизе ккела. Цинги мажгиталде иналъул хӀакъалъулъ бокьун буго цо дагьаб жо бицинаха. Мажгитги исламалъул церехъабиги камураб шагьар гьечӀолъул Дагъистаналдаха. Гьаниги буго чамлего мажгит. Цинги мажгиталда дарсал лъулеги руго, чӀахӀиязеги лъулел руго дарсал, гӀисинал лъималазеги лъулел руго дарсалха. Цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг ахираталде накълулъун хадуб, Аллагь разилъаяв Абу Гьурайратида халлъанила гӀадамал цӀакъго машгъуллъун рукӀин даран-базаралде. Жидеца гӀелмиялъул мажлисалги тун, гьединаб ахӀвал-хӀал бихьидал, Абу Гьурайрат цӀакъ пашманлъанила. Цо пуланаб къоялъ гьев унев вукӀанила базаралда, аскӀосан ва ахӀанила: «Ле, базаралъул агьлу, аварагасул ирс бикьулеб буго ва нуж гьенир базаралда чӀун руго, щай нуж унарел нужеего щолеб аварагасул ирсалъул бутӀа босизе?» – абун. Ян. ГӀажаиблъиги гьабун гьез Абу Гьурайратида цӀеханила, кинаб бакӀалда аварагасул ирс бикьулеб бугеб абун. Гьес жаваб гьабунила, нужедаса рикӀкӀад гьечӀеб мажгиталда бугин. ГӀадамал гӀедегӀун рекерун рортанила гьеб мажгиталде. Абу Гьурайратги чӀанила гьел нахъруссун рачӀинегӀан, гьезухъ балагьун базаралда. Заман гьоркьоб иналде гӀадамал тӀадруссун рачӀанила ва гьез абунила: «Ле, Абу Гьурайрат, ниж мажгиталде щвана, амма нижеда щибго бикьулеб жо бихьичӀоян. Цинги Абу Гьурайратица гьезда цӀеханила, нужеда щивго ватанищ мажгиталда абун. Гьез абунила, цоял какал ралел, цогидал Къуръан цӀалулел ва лъабабилеб гӀелму малъулел ратанин абун. Цинги Абу Гьурайратица абунила, гьеб нужеда бихьараб жо аварагасул ирсилан. Хириял бусурбаби, хал гьабеха, чан чиясе рес бугеб мажгиталда аварагасул ирс щвезе ва чан чияс гьеб нигӀмат гӀадада хвезе толеб бугеб. Аллагьасул рукъилан цӀар тараб мажгиталъул нигӀматаздаса пайда нилъеца босизе ккеларищ? Нилъеца эмен вуго рукъалъул хазаинха. Цинги хизаналъуги кьезе ккола гъос жаваб, гьарурал лъималазулги кьезе ккола гъос жавабха. Цинги гъозда какги малъичӀонани, динги малъичӀонани, Аллагьас дуца щиб гьабураб гьал лъимал битӀараб нухде ккезе, жинца тӀадкъараб жо тӀубазейилан абураб гьанже нилъеца щиб абизе бугеб? Гъоб жо сабаблъун алжаналде кколев вукӀарав чи жужахӀалде ккезе рес бугелъул. Интернеталдасан мажлисалги руго, гьаб сагӀаталъ гӀадин исламалъул рахъалъ эркенлъи кибниги гьечӀо. Валлагьи, гьечӀо. Бокьаралъуб балагье мажгитал руго, таксовать гьолев ватаниги шагьаралда. Как базе санагӀалъи буго. Нужее гьаниб кигӀан захӀмалъи букӀунеб батананиги как базе, нужее гьеб захӀмалъиялда рекъон кириги хъвала. Мажгиталда жаниб как баялъул буго кӀудияб хасаб жоха. Мажгиталда жамагӀат гьабун как барав чиясул кири цӀикӀкӀуна 27 нухалъ жинцав баралдасан. Цогиги мажгиталда жамагӀат гьабун как бараб мехалъ, гъо чияс рокъоб жинцаго как баралдасан, гьаниб жамагӀат гьабун как балевщинав чиясул какалъухъ Аллагь валагьулила. Цинги цо чи хӀузуралда ватичӀони, цо чи хӀузуралда вукӀунелъул. Гьанив вугевщинав чи хӀузуралда вугеб хӀалалъ кинавниги мажгиталда как барав чиясул как къабуллъулила абун. Гьелъ, цинги цо жоги буго нилъее рокъобе гӀелму щвезе сабаб, «Ассалам» газета. Щай, Къуръаналъул хӀадисги буго, гьениб кигӀанги бичӀчӀун, бокьани магӀарулалъ, бокьани гӀурусалъ, цӀи-цӀияб моцӀалъ информация бачӀуна гъоба жанибха. Гьеб «Ассалам» газета 1500 гъурущги кьун лъагӀелалъе гӀемер гӀарац гуро гьебха. Дун гьанив «Ассалам» газета тӀибитӀизабулеб мехалъ, цо кӀиго-лъабго улица букӀана дихъ. Цояс хъван буго гьеб гӀурусалъги магӀарулалъгиха. Цинги цо нухалъ лъагӀелгун хадуса ккана гъосулгун хабар. Гъос абулеб буго, гӀурусалъ жинца цӀалулила «Ассалам» газета, магӀарулалъ 30-40 сон барал лъимал руго гъосул. Жинда магӀарул мацӀалъ цо кӀалъазе лъалила. Жиндир лъималазда магӀарул мацӀалъ кӀалъазе лъачӀого хутӀилин абун, гьелдаса пайда босизе букӀине жинца гьезие магӀарул мацӀалъ хъвараб «Ассалам» газета бугила, щинаб газетаги цӀализе тӀамулила гъол. Гьеле рокъобе бачӀунеб гӀелму. Цинги нилъеца абула чӀахӀиял гӀисинал гӀелму цӀалиялъул рахъалъ. Дов чи вуго нилъер районалъул, гьанив жамагӀат гьабун какдеги вачӀунев, цинги кигӀан кӀудияв ватаниги, жиб-жиб дарсиде гьаниб ругеб мадрасалдеги вачӀунев. АлхӀамдулиллагь, нилъер цебе кӀиго соналъ цебе гьабун букӀараб мажлисалда АлхӀам, АттахӀияту битӀинабизе гьаб жо гьабун букӀанаха цо тӀадкъан гъоба. Гьанир рачӀана щуго-анлъго гӀаги чиха, рес ккарал, санагӀалъи ккарал гъол чагӀаз битӀизабуна. Гьанив будунасда аскӀор рачӀун, гьанир дарсал рукӀуна, гьаниреги рачӀун, АлхӀам, АттахӀияту битӀизе гьабунани, нужеего кӀудияб баракатги лъела, какги битӀун букӀина. Как битӀун батараб мехалъ, тӀоцебе как цӀехолила нилъер, как битӀун батараб мехалъ, кинабго жоги битӀун кколила. Гьеле нилъее талихӀ. Цогиги буго, нилъ бусурбаби ругелъул, нилъер хьвада-чӀвадиялъухъ чанги чияс исламги тола, чанги чияс исламги босула. Гьелъие сабаблъун буго нилъ гьабсагӀаталъ бусурбабилъун рати, алхӀамдулиллагь. Нилъер жамагӀат цӀакъго нахъе ккараб, тату хъвараб гьечӀо, гьабулеб хӀалтӀиялъулъги, исламалъул ругел данделъабазулъги успеть гьарула, цинги чамги цебе рукӀарал мажлисалда ХӀасан ХӀимиса цеве райони имам вукӀана хадув, дос абуна, нужер къеле бугила гӀелму. Нужер къеле ругел имамзабаздасанги, нужер гьанив вугев гӀалимчиясдасанги нужеца гӀелму босичӀого цоги чиясухъа босизе лъугьанани, нуж мекъи ккезе ругила, мекъияб нухалде ккезе ругила. Нужер гьанир ругел гӀалимзабазухъаги, нужер гьанир къеле ругел имамзабазухъаги щвараб гӀелму тӀалаб гьабейилан абун. ГӀумарица бицараб вагӀзаялдасан гьадаб цебе бихьулеб бугоха нилъеда. Аллагьас гъодинаб бакӀалда ккеялдасан цӀунайги, цинги лъица контролировать толел ругел нилъерго лъимал. Телефон букӀа, цо замечание гьабураб мехалъ мекъ бихьун, барщун, кӀалъаларого лъугьунел руго. Гьедин рукӀине бегьиларо. Нуж рокьуларел чагӀаца нуж гьелдасаги квеш рукӀигӀан тола. Нуж рокьулел чагӀаца гурого нужеда лъикӀабги бицунаро, цинги нужеда малъинеги малъуларо. Цинги Аллагьас тӀоцебе диеги хадуб нужееги тавфикъ кьеги, хаду-хадуги цадахъ гъункун, сплочённый къагӀидалъ рачӀине, гьабулеб бакӀи гӀахьаллъи гьабизе. Цинги букӀуна духовный централда ругониги, цоги-цоги бакӀи ккола, нижго имамзаби щвечӀониги нужехъе сообщение хъвараб мехалъ. Нуж гьанис аскӀоги рукӀун нуж къватӀир рахъула. Ниж шурасан щвечӀониги нужеца выручать гьавула нилъер Къалдерил округха. Дуреч хӀалтӀизеги рачӀун. Цинги гьедин лъазабураб мехалъ рачӀинчӀого, инчӀого чӀогеха. КигӀан цо сагӀаталъ хӀалтӀаниги, гьебги кӀудияб баракат буго. Гъодинаб бакӀихъе, лъазабураб бакӀихъе рачӀинха. Росулъ букӀуна хӀалтӀи, росулъ бугеб хӀалтӀиги гьебги щай сагьни бицулеб бугеб. Чанги рукӀуна росулъе вачӀарав чиха. Лъуба хӀалтӀи бугеб мехалъ эхере унелгиха. Лъура росулъ хӀалтӀи бугеб мехалъ цо сагӀаталъниги, кӀиго сагӀаталъниги лъуба кумекги гьабун эхере анани гъодинаб мехалъ, чанги букӀунелъул гъодинаб моментал, гъоб мехалъ кигӀан берцинаб букӀине. Жакъа нужее къваригӀун гьечӀо гъоб, хадуб къваригӀараб мехалъ бугеб условияги гьабураб нилъер хӀалтӀабиги, нилъеда кигӀан лъикӀ батулареб гъоб хӀажат ккараб мехалъ. Аллагьас тӀоцебе диеги хадуб нужееги тавфикъ кьеги, гьаб мажлисалъул гьаниб бицараб цогӀаги чияс гӀамал гьабунани гьаниб бицараб жоялдаха. Какде ин букӀа, гӀелму цӀалиялъул букӀа. Нилъеда баракат лъола кида аварагасул гӀумру лъазабураб мехалъ. Аварагасул гӀумру кин нилъеда лъалеб? Нилъеца авараг щив, гьесул эбел, эмен, асхӀабзаби дагь-дагьккун лъараб мехалъ, тӀахьал цӀалараб мехалъ, къойда жаниб цо страница цӀале кӀиго. Гъоб мехалъ нилъеда жаниб иманги щулалъула, нилъеда дагь-дагьккун бичӀчӀизеги бичӀчӀула. Гьеб кӀудияб жо гуро къойда жаниб гьабизе. Аллагьас тавфикъ кьеги, тӀоцебе диеги хадуб нужееги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагьас баракат бугеб цинги мажлисги батаги. Нужеда чӀарунеб бугищ гьаб анцӀго жоги? Суал гӀадинаб жо буго, щвараб гьаб бицун тела ахирисеб. Русланица бакки гьабуна гьалде дида гьаниб. Хьонохъ росда жамагӀаталъул буго гьаб суал. МагӀарухъ гьарулел хӀалтӀабазул, жамагӀаталъул хӀалтӀабазулъ гӀахьаллъи гьабиялъул бицине бокьилалин абун. Гьанже гӀахьаллъи гьаби батӀи-батӀияб букӀунаха, жакъад гьанирги рукӀун, нуж лъуре хӀалтӀизе рачӀара абураб магӀна гьеб битӀараб букӀинаро жакъад. Рес буго гӀахьаллъи гьабизе гьаб бакӀалдасан гӀарцул кумекалдалъун. Балагье, диналъул вацал, щинав чиясул букӀуна жиндир сверухълъи, цояв вукӀуна хъулухъалъул хӀалтӀуда, цояв цинги жамагӀаталъул мадугьалихъ вукӀуна. Цинги росулъа чи вукӀуна, нилъ хун цереса араб мехалъ, нилъ лъалел рукӀарал чагӀаз нилъее гьабураб нугӀлъиялда бараб жо кӀудияб буго. ХӀатта жеги нилъ хвасарлъизе рес буго, нилъеда лъалел, нилъер жамагӀаталъул цадахъ хӀалтӀулеб гьудул-гьалмагълъи коллегабаз гьабураб нугӀлъиялъ. Цо нухалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабигун цадахъ вугеб заманалъ, аскӀоса босун анила жаназа. Аварагас абунила лъабго нухалъ «важабатилан» абун. Гьелъул магӀна буго тӀалъана. Жегиги цо замана гьоркьов ун, нахъеги аскӀоса босун анила цогиги жаназа. Жегиги абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабго нухалъ «важабат, важабат, важабат» абун, тӀалъанин абун. Цо гӀадатияб гуреб калам аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабидал, ГӀумар асхӀабас аскӀовеги ун гьикъулеб буго: «Я Бичасул Расул, дуца гьабураб каламалъул магӀна бичӀчӀичӀоха жакъа нижеда. Цин тӀоцебе босун ана жаназа, дуца абуна тӀалъанин абун. Жеги гьоркьоб заманги ун, жеги босана жаназа, жеги дуца абуна тӀалъанин абун. Щиб жо гъоб тӀалъараб?» — жуз гьикъулеб буго аварагасда ГӀумар асхӀабас. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб тӀоцебесеб жаназа босун араб мехалъ, нужеца дов чиясе лъикӀаб рецц гьабунила. ЛъикӀав чи вукӀана, пайда бугев чи вукӀана нилъеца абулеб кинигиха. Нужеца гьабураб нугӀлъиялда рекъон, нужер нугӀлъиги къабул гьабун, Аллагьас гьев чиясе алжан тӀадаблъун гьабунила. Доб кӀиабизе босун араб жаназа, нужеца досие гьабунила лъикӀаб гуреб сифат. Нужеца гьабураб нугӀлъиги къабул гьабун, сифатги къабул гьабун, Аллагьас досие жужахӀ тӀадаблъун гьабунила. «Антум шугьадауллагьи фил арди», абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нуж руго гьаб ракьалда Аллагьасул нугӀзал. Нужеца гьабураб нугӀлъиялда рекъон букӀуна абун. Диналъул вацал, жакъад нилъ хун цереса араб заманалъ, жамагӀаталъул чагӀазги нилъее лъикӀаб нугӀлъи гьабизе кканани, кихӀив динаниги ватуларев мун жамагӀаталъул чи. ХӀалтӀизе ккананиги, я садакъа гьабизе ккананиги, дуе кинаб нугӀлъи гьабизе бугеб лъикӀаб жамагӀаталъ? Хванаха, хун вукӀаха. Гьединго цадахъ хӀалтӀулев гьудул-гьалмагълъиялъ батӀалъи гьечӀо. ХӀатта жеги гьаб рехсараб хӀадисалъе шархӀ гьабун Нававияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: цо чи хун хадусала, гъов лъалел чагӀаз гъосие лъикӀаб нугӀлъи гьабунани, гьеб жо бугила гӀаламат, Аллагьас гъосие мунагь чуризе бокьараблъи, Аллагь гъосда гурхӀараблъи, хӀатта жеги дуниялалъул рокъ гъос гьабулеб гӀамал гъодин Аллагь гурхӀизе ккараб гӀадин гӀамал букӀун батичӀонаниги. КӀудияв имамас Нававияс гьединаб магӀна гьабулеб буго гьелъие. Гьаб бугила гӀаламат тӀаса лъугьинзе рес, Аллагь тӀаса лъугьаравлъи гьав чиясдаса, Аллагь гъосда гурхӀаравлъи. Диналъул вацал, цинги магӀарухъе рачӀараб мехалъ, киназего къваригӀун нилъер аслияб ватӀан магӀарухъ бугелъул, аслияб ватӀан нилъер доб ахират ккола. Жибго дуниялалъул рокъоб нилъер киназего ватӀан доба буго, эбел-эменги нилъер гӀемерисез лъурал руго, рукъизеги нилъер лъурал рачӀунел руго. Гьецинги гьеб бакӀалда цо жамагӀатазда цадахъ вукӀине ккола чи кидаго, батӀа кӀанцӀучӀезе бегьуларо. Гьанже къасисе гьаб вагӀза-насихӀат халалъухъ ккун батанани тӀасаги лъугьаха. Цоги дихъазул бачӀараб суал букӀинчӀо гьаниб, гьеб кӀиябго жо, кӀиябго суал жавабги кьуна. ТӀадеги суал батанани, нужеца гьадин устно абизе бегьула, гьеб суалги абеха, батичӀонани дугӀаги цӀалун, нилъеца, иншаллагь, ахир гьабилалъе. Киназулго рекӀел тӀагьаразе гьавизин, рижарав Аллагьасул гурхӀел нилъего щвезе. ШаргӀалъул нух цӀунизе цӀакъ бахъун нилъ хӀалтӀизин, ХӀабиб вохизавуни, Халикъ тӀаса лъугьунин. Гьарун арал мунагьал чури тӀалаб гьабизин, тӀаде рахъунеб къоялъ рохараллъун рукӀине. Астагъфируллагь, тавбу тана, Аллагь, нижеца, теян амру гьабурал киналгоги квешлъаби. Гьариларо, БетӀергьан, тӀаса лъугьа нижеда дур шаргӀалъул хӀукмаби хӀакъирлъулел гӀамалал. Мун цо вукӀин лъаниги, лъаларелгун хьваданин, лъикӀлъи лъун бадал гьаре гьарунщинал мунагьал. Гьабураб гӀамал бихьун гӀазаб букӀин лъаниги, гӀасилъанин дуде ниж, гурхӀа, Аллагь, нижеда. Какал загӀип теларо, закат сахӀ тӀобитӀила, тӀад ругел хӀукъукъазул хӀисаб бацӀцӀад гьабила. ХӀарамалъе мугъ кьела, бокьухъе нафс теларо, тавбуялда даимлъун дуде руссун рукӀина. Гьереси мацӀ жибго тун, жахӀда иблис нахъчӀвала, чӀухӀдае гьава мерхьун, гьарила дуде аман. Гьидаят тӀалаб гьабун, ТӀагьаясде ахӀила, хӀакъав дур Расуласде салат гӀемер битӀила. Суннатаб кодоб босун, карагьатаб рехила, камилаб иманги лъун, ислам кӀодо гьабила. КӀудал мунагьаздехун хивалго гьабиларо, хвалил пикру гьечӀого чӀобого ракӀ теларо. Я Рабби, нижер Аллагь, ахӀи буго дудехун, АхӀмадил умматалъе ургъел бигьа гьабеян. Балагьал тӀаса росун, тӀаде рахӀматал риччан, тӀагьал рухӀалъе гӀоло гурхӀел цӀикӀкӀун гьабеян. Гьаб ахир заманалъул загӀипал нижер рухӀал, жужахӀалъул цӀедаса цӀуне дуца, БетӀергьан. Дур цӀобалъул гӀатӀилъи гӀурхъи гьечӀеб бугелъул, гьалмагъ гьечӀеб рукъалъул къварилъи тӀаса босе. ТӀолго муъминзабазул рекӀелъе иманги тӀун, Аллагь, мунан ахӀулеб хӀухьал къотӀизе тоге. АхӀмадгун данделъулел даражабиги рикьун, рухӀ босулеб сагӀаталъ сагӀадат насиб гьабе. Тавбуялъул рагьукъан къварид гьаруге, Аллагь, ахир заманаялъул гӀаламат тӀатун бугин. Тавбу, астагъфируллагь, шукру, алхӀамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь. Тавбу, астагъфируллагь, шукру, алхӀамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь. Тавбу, астагъфируллагь, шукру, алхӀамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.